Aruba felis mainta, bon bini den otro transmishon bibi direkto for di nos studionan prinsipal Don Tico Kiperi awe diesshete di aprel. Nos yama bo felis mainta, felis mainta na mi kolega Ivan, felis mainta tambe na mi kolega Andrew. Awe mainta ta otro bendishon mas pasobra nos a lanta. Prome kon nos ta bisa Papa Dios danki pa un otro dia di regalo. Felis mainta koleganan. Sigur sigur, den nomber di Smith and Dollars Coffee nos ta yama bo bon bini na otro edishon di Nos Mainta, awe diesshete di aprel. I nos ta pasa pa Andrew pa bai felicita tur esnan ku hasi aña awe. Felis mainta koleganan, felis mainta na tur televidente, pabia na tur esnan kumpliendo aña awe djaranson diesshete di aprel. Mas ku klaro hopi aña mas di bida, depende e aña ku bo ta selebrando, kòrda ta un aña mas grandi bo bira, no ta mas yòn. Dus, E kurason esta yòn. E kurason ta keda yòn. Klaro. Si no? Tanten ku e kurason ta Abo tin yòn. 25 ainda. Kla ku kompo laga. Stil. Mi ta wak bo, mi ta wak bo. Ayera, mi Xiomara, promé nos kuminsá di biaha, ayera nos tabata tin e programa tambe, Forum. Forum tabata aki den e set aki, kaminda ku a tuma lugar lokual ta trata e parti di tráfiko, kaminda ku nan a bai spesífikamente riba e tópiko, den e kaso aki di child seat. Sigur un parti sumamente importante na momento ku bo ta trafiká den e tráfikonan di Aruba, hopi hende, e fiskal mes di Ministerio Públiko, señor Van der Biesen a menshoná ku mainta ora e mes ta trafiká e ta wak hopi bes ku muchanan ta gewoon pará den outo, Den brasa. Den brasa, nan ta sintá dilanti, hopi bes nan no ta sintá den e child seat òf den e booster i mas aun sin e safety belt. Asta si e mucha ta sinta patras den outo, hopi bes ta konsehabel pa tin e safety belt bistí. Desde ayer esei ta e tópiko, e dia di ripitishon mi tin ku chèk ainda ku mas kontrol ki dia nan ta ripití esaki, pero e ta un tópiko hopi interesante kaminda ku e seguridat den tráfiko tabata e e tópiko prinsipal di e fórum aki. Awor siguientemente ta bai tin un otro fórum tambe, e dia tambe falta pa konfirmá ainda ku ta na fin di luna aki, e fórum aki ta bai ta dediká riba parti di e rotondesnan di Aruba. Na bo mesa na Aruba nos tin un kantidat grandi di rotonde, aki un par di dia nos ta keda drai, nos ta keda drai, na momento nos yega un krusada nos no sa ni unda mas pa sali, pero esei ta bai ta e siguiente tópiko kual ta rotonde. Sí. Papiando di rotonde. Ayera m'a wak e ta ta un tremendo programa. Sí, no? Tremendo. Hopi informacion valioso. Den, prome cu Ivan sigui den e, por ehemplo, segmentonan comercial cu mi sa graba, vooral di conan di baby, ami semper ta duna e conseho ey cu e no ta un inversion, bo ta bisa por nada. E ta un inversion cu bo mester haci na momento cu ya caba ta den dushi espera, pasobra na momento cu bo sali for hospital, ya caba bo mester tin e carrier ey, hopi bes e carrier ey mes Ta lock. ta lock, ta bira e child seat, e car seat, y mi ta recomenda semper pa wak e edad te ora cu e mucha bira grandi cu e por sinta dilanti cu safety belt, bo ta lag'e sinta dilanti, pero tanten bo no por haci esey. Y mi ta menciona tambe, hopi bes e mayornan cu ta want'e den brasa, cu e loco mi ta want'e den brasa, ora algo pasa e prome cu ta sali E ta bira bula, bo airbag. No, e prome, no, e prome cu ta sali bula ta e mucha. No, Y e ta bira cu airbag. consecuencia fatal. E ta esun cu ta wanta e golpe E ta esun cu ta pa bo. wanta e golpe No, pa y bo. hopi bes nos a wak cu nan no ta want'e. So, di e impacto bo Impacto man, mes bo ta bay. bo ta laga e mucha ta habri brasa, e mucha ta bay. Sowieso pa ley, 12 aña pa mas yong ku 12 aña bo no mag ta sinta dilanti. Pero nan a menciona algo en cuanto djesei tambe, pasobra si e mucha tin 12 of ban bisa e tin 15, pero e no tin e estatura pa sinta dilanti, Esei ta e otro parti. pasobra kòrda e safety belt tin ku krusa, no hasi manera ku si esun na e zei so sera ta sufisiente, no, e tin ku krusa completamente, manera nos como hende grandi hopi bes e tin ku pasa manera Sí. den E direccion. tin ku pasa riba bo schouder, Riba bo bai schouder, abou bai. i e parti di Awor barriga. si e ta kinan di bo yu, No. bo ta imagina bo e ora e lock, pasobra nos tur ta experiencia ora e lock, e lock e sera bo garganta, bo ta, ta un otro, en bes di yuda bo, el a, el a, el a causa mas daño. Segun mi un Entonces, esei child tambe nan seat menciona. patras tambe mester ta bira net contrario, no? Hopi biaha nan ke bisti un, pone un child seat patras faha, berdad? Pero nan ke wak den spiel, nan ke wak e baby su cara. Sí. Pero e segun mi e mester ta contrario. Segun mi si. E mester ta contrario. Bo ta corda Tin hopi detayenan cu ta hopi interesante. No, e programa. no. Awendia e ta keda asina, bo tin hasta un sistema di nan ta yama Cisco cu bo ta lock e, e no ta ni move mas. Sí, e sachi ta keda wanta. Keda full Y e ta balansa. bon pa mama tin bista riba dje. Bo sa dicon? Pasobra si e mucha pega e haya un hopi bes loke ta pasa ta cu e ta haya un gas ta bin ariba cu por ehempel cuminda of lechi. Anto e choke e mama ta wak e ora cu e por haci algo. Pero si e ta bira e stoel bo no por wak kico ta pasa cu Ora mucha. cosa pa wak. Nan a informa mi tambe cu djabièrnè awo pa nuebe or djanochi nan lo ta ripitiendo e programa aki di Forum. Y si bo faya djabièrnè tambe ainda bo por tin oportunidad pa mir'é djadumingo nuebe or y mei. Tur dos esaki lo ta riba Canal 13. Fantástico. Y. Riba nos Facebook page nos lo ta botando próximamente tambe e link pa loke ta trata e YouTube. Aya ora bo ta on demand, bo ta wak, bo ta pause, bo ta sigui despues, bo ta wak na bo manera. Si Awo Ivan, ta bo beurt. Awo pa mi beurt? No, mi kere papia ora nos ta papia over rotonde, dia di himno, ki dia ta ta? Ta tin e dia campamento. Dal un keiro bai wak hendenan ku ta kampa Noordkant. Sa despues di pasa den Sunny Colony, ora bo bai Noordkant. Grapefield. Grapefield, ei trasnan tin un rotonde. Bo ta ta sa di dje? Tin un rotonde? Asta ei tras tin un rotonde. Serio? Anto mi bisa, wow, esaki tabata colmo de los colmos. Di tur e colmonan, a keme einan nos por bai traha. Einan tambe tin un rotonde. Einan nos por bai hasi e video instruccional. E tin un rotonde. Den e santo, den e santo Nos ta iba Xiomara hasi e video di instruccion. Mi ta explica bo cu antes de nos Ami ta sinta den e child seat, anto abo ta E den child seat. Anyway, pero antes de nos mainta, nos ta ta haci esaki den seguridad den trafico. Caminda cu nos ta ta pidi, nan ta ta cera e cayanan, anto nos ta ta mustra con mester. Eigenlijk nos ta cuminsa prome con no mester. Pa tur hende wak e fout cu nan ta haci, anto despues nos ta mustra con si mester ta. Anto esaki ta hopi great, so ora cu bo ta papia no ta mescos cu ora bo ta wak. No, no. Bo mester mustra un hende con pa haci. Pasobra e idea ey ta hopi great. Di rotonda te awe Ivan, tin hende no sa con pa Tin hende ta core subi e rotonda riba di aeropuerto sali bek na caminda. Sí. Y bo sa poco dia aki un, un, esaki ta pa e bishitantenan, no? Ora nan ta huur auto. El a hon subi e, bo ta yama e lomba? Sí. Hon subi bai den otro banda, hera causa accidente. Sí, sí. Nan no E ta sa. fastioso tambe ora nan ta drenta bo lane pasobra bo no ta expect. No, anto nan ta haci hawon automaticamente. Pasobra na Merca no tin e, ta ma, bo sa, tin ora mi ta bisa e turistanan, e turistanan americano, mi no sa ki turista ta europeo, pero ta haci manera den, den nan pais, Cu no tin no tin, existi. no tin asfalt pa core riba dje y no tin rotonde. Pasobra na Aruba ora nan wak asfalt cu nan wak rotonde ta manera cu nan no sa kiko ta. Ora nan wak e borchi cora di verboden tampoco nan no sa kiko ta, pasobra nan ta un pasa door di dje. Mi no sa si si esunnan di nos Ta ta diferente? rondo anto di nan ta cuadra, pasobra No. tin ora mi no ta comprende e turistanan tampoco. Nan ta Pero bo sa hopi di nan no ta core auto na nan pais, no? Por realidad. Nan tin rijbewijs djis pasobra nan tinele y nan ta usa tur e sistemanan cu anan ta hopi mas miho cu nan cu transporte publico. Ke men nan ta usa transporte públiko, pero nan tin rijbewijs. Anto Sí, pero ora nan tin yega na rijbewijs, bo mester tin un tiki No, lei, nan, no? nan taksiña kore, Regla. pero nan no ta kore diariamente. Esei mi ke bisa, nan no tin outo. Anto ki ta pasa ta, nan tin nele, bera pa tin. Anto ora nan bin un pais, por ehèmpel, manera nos, nan no ta kòrda nada di tráfiko, pasobra regularmente nan no ta kore outo. Kousa problema Sí, so den, hopi den. di nan ta bisa bo ku na nan pais, nan ta usa tram, nan ta usa, nan tin e rijbewijs, pero nan no tin outo. Yesu. Interesante e programa. Claro, claro. Y tambe nos mester menciona cu papiando di programacion, Aruba Tourism Authority tin e documentario Blue Lizard Effect. Y nos por a mira cu esaki a wordo dja bierna ultimo, segun mi, na Parke Nacional Arikok. Ta tin un viewing pa tur esnan cu ta forma parti di esaki y algun guest tambe. Pero proximamente, desde mañan, Mañan e lo ta riba pantayanan di Tele Aruba. Dus mañan nos ta bai tin pa nuebe or di anochi net despues di Telenoticia. Bo lo por wak e prome episodio, e ta cuatro episodio y e prome lo ta awa. Dus esaki lo ta diesocho di april. E siguiente episodio lo ta otro siman djaweps cu ta e topico di tera. E episodio number tres, dos di mei, ta biento y e ultimo episodio dia nuebe di mei ta candela. Dus tur esakinan bo ta mira riba canal di Telaruba pa nuebe or djanochi e siguiente cuatro djaweps. E ta, e ta interesante pa bo sigui tur e episodionan. Kiko ta e informacion di? E informacion ta, por ehempel, kinan nos ta bisa, e ta com, e mihor conoci, e Blue Lizard Effect ta mihor conoci como e Cododo Blauw, cu ta un lagadishi tipico di Aruba cu ta resalta caracteristicanan importante, renobacion y generacion, adaptibilidad y flexibilidad, sabiduria y observacion. Y nos tin e trailer, na nos pasa un rato pa e trailer. 12 people connected to their heritages and dream, what we call the Blue Lizard Effect. Join me in this documentary series on Aruba. Pues, esey ta, esey ta loke ta trata e trailer. Imagen Aruba riba ima con television bonito, no? Hopi personahe di Aruba tambe ta forma parti di dje. Dus Jason Silva ta e persona cu ta bay ta haciendo e, e, e recorrido aki durante di episodionan. Dus e ta bay ta algo sumamente interesante. Sintonicé desde mañan nuebe or di anochi despues di Telenoticia. Tur djaweps, e siguiente cuatro djawepsnan, bo tin un compromiso e ora cu nos. Asina mira The Blue Lizard Effect, Bonita. sigur algo, un documentario cu Aruba Tourism Authority a hinca hopi empeño den dje, pa asina haci un producto Aruba uno mucho mas miho tambe. Sigur, sigur. Tur cos cu nos por siña di nos dushi isla Aruba ta hopi bunita. Mescos mi ta wak Xiomara aki pendiente di un produccion bunita tambe cu ta na caminda, cu ta Den Nos Bario, edicion number dos, no? Esaki ta bay bira e season. E season, E season number dos. dos ta bay ta, nos ta finalisa e recorido den Savaneta y nos ta drenta e districto di Santa Cruz. Caminda esey tambe ta bira dos edicion y cu nos ta, nos ta pasa door di tur e, ta bisa e parti di historia di, di tur districto. Ke men tur districto nos ta pasa di su hendenan, cuminda, su tradicion, pero tambe locual cu ta e desaroyo socioeconomico tambe den cada districto cu ta hopi importante. Ke men tur esaki shona keda pendiente pasobra by the way un cambio hopi grandi den historia, e ultimo investigacionnan tambe den historia di Aruba, vooral ora nos ta papia di historia primario, aki nan ta bin un cambio cu te awe no a yega scol ainda, nos ta pensa si cu kisas esaki ta bay tuma un tiki tempo, so te bay reprint bukinan, por ehempel di historia di un chispa di tempo, pasobra antes ta tin den e periodo tijdstip nos ta yam'e den historia, anto bo tin diferente periodo no, nos ta conoce un periodo por ehempel pre-ceramico, esey no ta existi mas. E deskubrimentonan, e último researchnan ku a wòrdu hasi aki na Aruba i hiba Hulanda pa hasi tèst di karbon, ta de ta trese dilanti ku nos promé habitante, nos promé arubiano nos yama nan, a bini den kanoa, nan a bini kitras mes, patras tel Aruba kinan. Patras tel Aruba? Spaans Lagoon kinan nan a drenta, Tel Aruba pa nos kabe nan a drenta akinan bai sigui ku tur e kanalnan ku ta connect ku otro keroinan, pero nan a bini 3000 aña pasá i nan ta yama nan e periodo ei esnan di arkaiko, periodo arkaiko. Wow. Interesante. Tur esaki awor aki Ki dia bo ta programa bo tin pensa di fasi esaki? Mi tin papia ku mi ku mi kolega Giovanni Muller ta bezig ta esaki. Nos tambe ta bai tin nos trailernan pa nos mustra den kada edishon kiko kiko bo por wak. Ta bai tin un ripitishon di season uno ma kabi haña informashon ei? Si, nos ta bai haña e ripitishon, mi no sa si boso no por skucha djabièrnè ta. Djabièrnè awor. Unda nos ta kuminsá ku e promé season, si e promé season ku nos ta kuminsá Den San Nicolas anto nos ta cana bini bay pabao. Oh, ke interesante. Riba bo burico of den auto? No, no, nos ta haciele den auto. Ah, ke? No, awor aki nos tin mas Bo na bay full den historia awor? No, nos ta bay den historia cu hende cu ta conta historiadornan, si. Pero bo na bay riba e burico bin abao poco a poco? Pero bo sa algo hopi interesante ta cu nos lo pasa tambe den historia, por ehempel, e burico awendia hopi hende ta wak ah, bestia. Pero burico su rol den historia ta hopi, hopi grandi. Vooral tur e industrianan cu ta tin na Aruba, burico a hunga un rol. Pasobra ta e unico transporte. Antes ora bo ta tin un burico, bo sa cu esaki ta kemen cu bo tin un status, no? Pasobra no ta tur hende por tin un burico. Awendia e burico no tin status mes. Si bo ta tin un burico kemen cu bo tin poco cen. Cabai ta mas miho ainda. Si bo tin cabai ta miho ainda, si, sigur cu si. Pero ya. Es interesante esaki nan ta. Nos lo ta interesa pa wak ki dia esaki lo ta air proximamente, pasobra e ta, e ta algo sumamente interesante, Xiomara. Bon. Sigur. Ya cu nos ta papiando asina tanto di historia di Aruba, ban riba e segmento especial aki cu nos a crea pa riba un dia manera awe den historia. Awe ta dia cu Apollo 13, un mision cu a cuminsa algun dia atras, Pero apenas un par di, den dos dia di tempo nan haña hopi problema ku e nave espasial aki, ku nan mishon mester a keda kanselá. E ora ei e mishon a bira kon ta trese bèk e astronoutannan aki bèk na mundu. Sumamente interesante pa e parti aki. Ban wak kiko a sosodé awe, 17 di aprel, den historia. Awe nos ta 17 di aprel. Riba un dia manera awe den historia, Apollo 13 ku a kuminsá ku un tragedia a bira un triunfo. Presidente di Fransia ta ordená rekonstrukshon di e katedral Notre Dame den sinku aña i konosé un otro deskubrimentu di naturalesa riba sushedat di plèstik riba lamá. Riba un dia manera awe den historia ta kuminsá awo, awo, awo. Dia 11 di april 1970, NASA ta lansa for di Florida e di tres mision tripula cu e meta pa baha riba luna, cu astronautnan manera James Lovell, John Swigert y Fred Haise a bordo. Sin embargo, di dos dia den espacio, un evento catastrofico ta tuma luga 200.000 mia for di mundo. Ora e tanki di oxigeno numero dos di e nave espacial ta explota, Swigert ta informa e mision di control di Houston bisando, Y nan ta descubri cu e suministro di oxigeno, coriente y awa a keda interumpi. E mision pa baha riba luna ta keda cancela di biaha, mientras e astronautanan y e centro di control di mision na mundo ta tuma hunto e decision cu ta un procedura di emergencia mas largo pa sigui biaha pa luna cu e capsula daña, orbita rond di dje prome cu cuminsa cu nan peligroso biahe bek pa mundo, sabiendo cu nan tin defectonan tecnico cu poco oxigeno y sin forsa necesario pa yega mundo bek. Nan a topa cu retonan pa stabilisa e nave espacial y garantisa un suministro constante di oxigeno, ademas di depende di e bateria pa motibo di perdida di celnan di combustibel. Navegacion tambe tabata un problema y nan mester a haci un maniobra dramatico cu nan nunca a test pa coregi e curso di Apollo 13. Mientras mundo tabata mirando ansiosamente riba un dia manera awe na 1970, loke a cuminsa den un tragedia a bira un triunfo na momento cu e capsula cu e astronautanan ta baha sano y salvo den Oceano Pacifico. Mientras cu e personal di servicio di emergencia tabata respondiendo na un candela den e facilidad pa almacena y distribucion di un compania cu yama West Fertilizer Company, situa pariba di Texas na Estados Unidos. Na dado momento, sin spera, riba un dia manera awe na 20 13, ta tuma lugar un explosion devastador. A registra un temblor cu un magnitud di 2.1 riba scala di Richter. 5 persona ta fayece y mas di 160 herida. E inmenso impacto a destrui of haci daño na mas di 150 edificio. E explosion a laga un buraco di 28 meter hancho y casi 4 meter hundo. E incidente a haci un impacto profundo riba e comunidad cu for di e tempo ey ta den reconstruccion y cada aña di tur esnan cu a fayece. E presidente di Francia Emmanuel Macron a pone un termino di 5 aña pa restaura e Catedral di Notre Dame riba un dia manera awe na 2019, 2 dia despues di incidente. Awor, 5 aña despues di e candela devastador, e prome fase di trabou di restauracion a keda completa. Ta spera cu e catedral situa den curason di Paris lo habri su portanan atrobe riba dia 8 di december di e aña aki. Apesar di interupcion di e temporada di COVID, na un forma mas poco-poco, trabounan a sigui. Trabou di carpinteria y glasnan logronan tecnico notabel pa e reconstruccion identico cu cada pieza di e catedral. Usando palonan di mas di 200 aña bieu cuidadosamente selecta for di suela di Francia. Donantenan a contribui cu mas di 840 miyon euro pa e restauracion, cu kisas lo tuma entre 10 pa 40 aña pa keda cla completo. Cientificonan a haya un comunidad di proceso di criaturanan costero, incluyendo cangreu chikito, jellyfish y anemonan di lama, cu ta animalnan marino colorido cu ta parce flor, cu ta atrae y gara piscanan chikito cu ta bin landa hopi cerca di nan, cu ta biba miles y miyones di kilometer for di nan cas original. Riba restonan di plastic cu ta drief den lama Pacifico, cu ta cubri 620 miyon kilometer cuadra di oceano entre California y Hawaii. Den un estudio nobo publica den e revista Nature Ecology and Evolution, un team di investigador a revela cu decenas di especie di organismo invertebrado costero a logra sobrevivi y reproduci den e sociedad di plastic cu ta drief den oceanonan pa aña. Sientífikonan a bisa ku es resultadonan ta sugerí ku kontaminashon di plèstik den lamannan por permití kreashonnan di ekosistema flotante nobo di espesie ku normalmente no por sobrebibí den lamannan habrí. Y televidente nos ta inicia di bia cu nos prome informe y nos prome informe ta un comunicado di prensa cu cla di 30 for di nos planta nacional di web cu ta bisa como lo siguiente, Djamars dje seis di aprel a surgi un candela den motor Recip shete den e planta di energia di web. No ta ta tin heridonan y situacion di produccion di coriente pa awor ta bou di control pero ainda ta delicado. E candela a wordo ocasiona pa un fayo di un pomp di combustibel di presion halto na un cilinder di e motor di cual a causa lek di combustibel. Web su personal di warda y di mantencion a detecta e candela y mesora a bati alarma. Wet, e tim di emergensia di web a akudí inmediatamente na e promé asistensia. Na mes momento a yama brandweer ku a yega na e sitio i pa e sitio den na den no time. E kandela lo tabata difísil pa prevení dor ku tabata un fayo repentino di e pòmp di kombustibel di preshon haltu ku a wòrdu kambiá algun dia atras pa un pòmp ku a bin nobo for dje fábrika. A pidi un tim dje fabrikante di Wartsila pa hasi un evaluashon dje daño i pa traha riba un recovery plan. Motor Recep shete pa awor ta for di servisio i ta kalkulá ku lo tuma mas o ménos seis luna pa e ta bèk den operashon. E suministro di koriente aktual ta delikado kaba dor di oumento enorme di demanda pa koriente kual a subi konsiderablemente e último aña. Ademas, nos ta drentando temporada di kalor i e periodo di pik di uso di koriente, i esaki ta hasi ku e situashon por bira krítiko. E tim di web Aruba ta hasi su máksimo esfuerso pa manehá e produkshon i suministro di koriente mas mihor posibel i pa asina por satisfasé e demanda di e komunidat pa koriente. Gerensia di web ta manda un palabra grandi di gradisimentu pa tur empleado ku hasi nan máksimo esfuerso pa manehá e kandela asina rápido. Tambe un palabra di danki ta bai na brandweer di Aruba. Pues esei ta tur komunikado di web Aruba NV. I kontinuando ku muchu mas informe, den fin di siman durante un bunita seremonia a iluminá bestuurskantoor ku lus blou pa asina demostrá solidaridat ku a lucha kontra abuso di mucha. Den e okashon aki tabata presente Prome Minister Evelyn Wever-Croes, Minister di Hustisia i Asuntunan Sosial Rocco Chong komo tambe Minister di Finansas i Kultura Xiomara Maduro huntu ku vários parlamentario i diferente invitado A papia riba e plan cu gobierno di Aruba tin en cuanto e topico en cuestion cu ta abuso di mucha. Creando concientisacion ta un stap importante pa contra-aresta abuso di mucha. Durante full luna di april tin charlanan andando di diferente organisacionnan, un esfuerso colectivo di henter nos comunidad conhuntamente cu gobierno. Y awe gobierno ta bay ilumina bestuurskantoor na color blauw como gesto simbolico di nos compromiso pa cu e lucha aki. Cada un di nos tin e responsabilidad pa mobilisa accion contra e crimen di abuso di mucha. Comision Nacional di Abuso di Menor, Fundacion Respetami, organisacionnan gubernamental y no gubernamental y henter comunidad di Aruba ta renoba awe nos compromiso cu nos muchanan. Kolektivamente nos ta e hèrmènt di mas fuerte pa kombatí abuso di mucha. Di manera e dicho ta bisa, it takes a village to raise a child, pero tambe it takes a village to protect a child. Mi kier gradisí tur e profeshonalnan presente ku dia aden i dia afó ta traha hopi duru i hopi biaha. Boso esfuerso no ta wòrdu mirá ni apresiá, pero mi kier pa boso sa ku boso esfuerso, boso dedikashon ta wòrdu apresiá enormemente den e lucha kontra di abuso di mucha. Nos a pensa na komienso ora nos a forma e gobièrnu, ban purba di pone asuntunan sosial ku hustisia huntu. E momento ei nos a pensa riba esei no tabata algu ku ta usual ni tradishonal. Tradishonal, hustisia ta su so òf por taita ku parti di migrashon, integrashon. Anto asunto social ta hunto cu labor, cosnan asina. Pero nos a bisa biaha aki, ya cu nos tawata tin e libertad ainda segun ley pa hacié, ban pone e dosnan ei hunto y mira si nos por traha mes momento riba prevencion y mes momento riba e castigonan. Y esaki ta algo cu ta Aruba so conoce na e momentonan aki, e no ta algo cu ta bay sigui asina, pasobra den restructuracion di gobierno ta bay bin ministerionan fiho y e combinacion aki nos no ta bay mira mas. Keme nos tin un oportunidad unico pa nos uni tur e forsanan den e ministerio aki y logra algo. Mi ke gradici colega Minister Rocco Chong pasobra e ta permiti su profesionalnan traha. Minister Chong su ekipo ora ku bo hasi apelashon riba nan pa nos hasi algu riba e tema aki nan ta ei semper i nan ta koperá. Esei mi ke gradisí bo pa bo vishon, pa bo dedikashon i pa bo kompromiso ku bo tin pa ku protehé nos muchanan. Mi ke gradisí boso un biaha mas pa boso ta ei awe, pa boso ta lucha dia den dia afó pa nos protehá nos muchanan i ohalá, ohalá ku aki poko tempu nos bira wak atras nos bisa nos a hasi un diferensia. Nos a logra protegé nos muchanan, pasobra na fin di dia esei ta nos mishon. Na mes momento presente tabata Fundashon Mi Voz Ta Bo Voz i Fundashon Respetami ku a presentá nan videoclip riba e tópiko di abuso di mucha. Fundashon Mi Voz Ta Bo Voz a anunsiá e fechanan ku lo tin charla relashoná ku e tópiko aki. Awe anos kier a redediká nos mes na e lucha pa prevení abuso di mucha. Mi tin e honor awe di papia den nòmber di tur mucha na Aruba i mi kier reta awe, awe nochi, awe tari, mi ke reta tur hende, gobernantenan, profeshonalnan, edukadornan, kuidadornan, mayornan, famianan kompleto, Bisiña y henter pueblo di Aruba pa rededica bo mes na e prevencion di abuso di mucha. Awe tari of mas soro nos lo ta partiendo e pinwheelsnan y laga esaki ta un recordatorio of un simbolo na bo compromiso haci na nos muchanan. Laga nos preveni tur tipo di abuso contra nos muchanan y no repiti e erornan di antes. E mensahe di awe ta simpel, respeta. Respeta nos muchanan. Cu esaki por keda biba den nos curason awe y pa semper. Awe mi kier a gradici Kitay y John Pa presta nos nan voz pa awe bisa trece e mensahe na un manera cu ta yega na henter comunidad di Aruba. Aki, Mi Voz Ta Bo Voz tin charlanan pa mayor, hoben y muchanan pa ful luna di aprel den dianan ainda cu nos por wak. Diesocho di aprel lo nos ta na MFA Paradera, dia 25 nos lo ta na MFA Santa Cruz Y dia 30 nos lo ta na MFA Savaneta, di shetor te cu nuebor. Nos ta spera cu tu un y tur por presenta pa asina aki nos educa nos mes y compronde con nos por duna nos yunan e pulsnan pa nan tambe por ta asertivo y bay conta un hende ora nan ta wak of nos como mayor tambe reconoce ora tin algo cu ta robes cu nos yunan. Mi kier a finalisá ku un danki di kurason na tur ku a partisipá ku nos bistimentu na blou, speshalmente nos chikitonan ku nos a wak asina bunita riba Facebook e dianan awe en en i tambe dosentenan, kompanianan i tur otro fundashonnan ku ta ku nos tin nos muchanan na pecho. Huntu nos por ta nos vos di nos muchanan. I tambe mi kier a gradisí tur voluntario di Mi Voz Ta Bo Voz i nos muchanan nos responsabilidat. Resientemente den Parke Nashonal Arikok a tuma lugar e pre-lansamentu di un produkshon ku título Blue Lizard Effect, un dokumentario ku ta mustra Aruba su paisahenan mágiko den un manera hopi kreativo. E serie dokumental aki lo bai mustra e kuatro elementonan ku ta aire, kandela, awa i tera ku nos isla eksepshonal ta ofresé na nos lokalnan komo tambe bishitantenan. Siguientemente e anochi di pre-lansamentu dje produkshon The Blue Lizard Effect. awe hopi orguyoso na e lansamento di e documentario The Blue Lizard Effect, un documentario unico cu ta bay showcase aspectonan cu por ta nos como Arubiano mes nunca a wak riba un plataforma asina aki cu caminda ta bay showcase awa, candela, tera y aire, diferente topiconan cu protagonistanan, artistanan local cu ta haya un oportunidad pa ta riba un documentario di e calidad di filmacion aki cu mi hopi orguyoso di ta presente pa experiencia e sneak pre e sneak peek preview di e prome documentario cual tabata awe nos a wak awa. Hopi impresionante, mi a keda impresiona di e calidad di produccion, e artista tambe cu ta e protagonista principal y tambe nos propio Arubianonan cu ta participa y a participa den e documentario aki. Mi ta sigur cu e documentario aki ta bay tin su efecto pa asina mustra e recurso natural cu Aruba tin, algo unico cu Aruba so tini, ke nos ta contento cu e siguiente siman canalnan manera HBO y diferente canalnan di renombre na Merca e documentario aki lo por wordo mira. Nos ta hopi contento cu nos a traha asina duro riba un manera pa trece e mensahe di Aruba dilanti di un manera diferente. Y esey ta loke ta e esencia di comunicacion tambe. E ta hopi dificil pa bo comunica locual nos ta trata di haci semper pa medio di diferente esfuerzo den diferente mercado. Kico ta e experiencia cu bo ta sinti akinan? Nos ta bende como Aruba un servicio. Nos ta exporta un servicio cu ta turismo. Y esey ta algo cu bo no por toca necesariamente. Pues esey ta e reto semper. Y awe nos a introduci e prome episodio di cuatro cu ta un documentario basicamente. Pues e storia di Aruba y e abilidad di Aruba cu di por brinda bo un sitio y un experiencia cu por transforma bo y por haci bo bon y por contribui na bo felicidad, esey ta loke nos kier a trece dilanti awe y nos ta trece dilanti pa medio di cuatro episodio cu diestres personanan local cu ta conta nan storia y cu ta papia di principionan di bida. E no ta bay pa papia di Aruba, e ta bay pa papia di e proposito tras di e marca Aruba, e marca di One Happy Island, anto locual nos ta para p'e. Como Aruba nos ke bria pa medio di esaki y trece positivismo y yuda humanidad y yuda tur esunnan cu ta por wak e documentario aki den diferente mercado y sperando cu e por sirbi nan bon y naturalmente cu nan scoge pa bishita Aruba cu ta provee na nan diferente elemento cu lo haci nan bon basicamente y trece e felicidad ey pa nan. Ami ta hopi contento sigur paso no tin hopi proyecto cu ta bay asina diep den loke Aruba ta pa diferente persona y ta importante pa nos por sa kesey na e zona di afo. Mane turistanan, pero tambe pa localnan mes, nan por wak con nos por conecta cu nos mes bibando bunita y riba e isla aki. E Blue Lizard Effect ta un documentary, e ta e prome documentary cu nos a wak, e ta hopi nice pa experiencia y wak Aruba di un otro perspective cu ta e bunitesa cu nos tin di berdad y cu hopi biaha nos no ta aprecia of tuma un tempo pa haci uso di e naturalesa akinan. Anto esaki ta un documentary cu ta bay showcase esey, ta bay demostra di berdad kico Aruba por ofrece y cuanto bunita lugarnan nos tin pa nos ofrece nos localnan y nos turistanan. El orguyo ta, mi no por expresa den palabra con orguyoso mi ta pa forma parti di e proyecto aki, pero tambe djis pa ta di Aruba, pa ta Rubiano. Esey semper tur competencia mi bay, tur caminda mi bay, mi ta hopi, hopi orguyoso di ta Rubiano. Y di ta e proyecto, pa forma parti di e proyecto aki tambe e ta ta hopi leuk for di e principio cu nan a reach out to mi, mi ta mi a bira full excited, nervioso, pero ta algo full diferente. Ami ami normalmente no ta haci e cona aki, mi ta echt mi ta den awa, mi ta landa, mi ta competi so, dus pa haya un chance pa demostra e deporte toch wel, pero tambe haci'e cu Aruba, cu ta dos cos cu mi stima, e ta ta gewoon amazing, hopi leuk. Y televidente, prome cu nos conclui cu e parti informativo, nos ta pasa pa Ivan pa duna nos locual ta trata e situacion di tempo pa awe djaranson, djeshete di april. Miento ta informa nos awe djarason djeshete di april cu no tin cambio den e dianan aki den nos sistema di tempo. E lo keda parcialmente nubla te generalmente seco. Den oranan di awe marduga pa mainta tabatin basta nubia cu a pasa nos isla y pa mayan djaweps durante oranan di marduga pa mainta lo tin un chens pa yobida cu ta varia di localidad. Pa e djaweps aki nos ta spera un bastante nubia cu lo pasa nos isla, generalmente lo keda seco. Biento ta varia moderá te duru ku forsa entre 25 pa 36 kilometer pa ora. Den oranan di anochi por spera tambe biento ku ráfaga di 50 kilometer pa ora. E situashon general, ekstenshon di área di preshon haltu riba Lamá Atlántiko ta mantené biento moderá te duru i tin biaha ku ráfaga. Humedat disponibel den nos region ta duna un poko chèns pa yubida den oranan di mardugá pa mahinta tempran. Pa e restu di dia nos ta keda generalmente seko. Komo informashon di e stòf di Sahara esaki a kuminsá awe mainta i lo sigui asin'aki te ku fin di e siman ku ta bini i ta mustra ku esaki lo bira un poko mas intenso. Esaki ta stroba visibilidat i produsí un aire di kalidat hopi abou. Personanan ku ta sufri di alergia respiratorio mester tene kuenta ku esaki i tuma prekoushon. Kondishon di lama na nos kosta zùit ta trankil ku olanan entre un ku dos pia, n'e kosta pabou for di nos hotelnan chikitu te rònt di Westpunt lama ta moderá ku olanan entre sinku pa seis pia. Solo ta baha awe djarason seis or i 52 i ta sali bèk maña mainta seis or i 26. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Nos guestnan ya ta serka nos i nos promé guest ta nos amigo di Telefon pa Hubentud ku tin hopi pa konta bo. Djis ora nos ta bèk nos mainta ta kontinuá. Busca bo Banco di Caribe tin account. Pone bo placa move cu bo tin account. Cu mi Banco di Caribe tin account. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. Setar ta lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Setar, chill chill vacila bandi pul TikTok. Una cu bo ta conexion non-stop, boshi data mi no por stop. Mas data cu Setar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina, busca di bo ban conecta. Mas data, mas data cu hybrid, mas data, mas data cu postpaid, mas data, mas data cu prepaid. Mas hopi boshi data na Setar. Bon bini na Arubinsens. Den e momentonan di reflexion aki nos fe ta bira mas fuerte y nos alma ta haña e paz interior cu nos ta desea. P'esey Arubinsens tin pa bo un pakete special cu nos rama, nos vela biña di purificacion inocencia pa trece e paz y esperanza cu bo ta desea na tur hogar. No por falta e variedad inmenso cu nos tin di tur tipo di rosario, e flornan di nos Virgen. Tambe un variedad masha grandi mes di tur tipo di flor. Bo ta haña esey na Arubinsens. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. Danki pa acompaña nos den nos mainta. Nos ta asina agradecido na cada un di bosonan cu semper ta hunto cu nos. Y no lubida riba YouTube, bo ta bay Tele Aruba, e nan bo ta haya tur nos mainta. Bo por wak cu tur tranquilidad. Si bo a pera un of otro edicion bo ke wak of un of otro entrevista cu bo ta interesante, dal bay nan. Y no lubida, nos kier sa kico tur abo ta desea pa nos sigui trece y naturalmente abo por haci esaki via di, por ehempel, social media bo ta wak mi persona, Ivan, bo ta haya of so, bo ta bisa bo sa mi ke yama Tele Aruba me, pasobra mi ke ta parti di e produccion. Of sea como nos partners nan cu nos tin hopi aña caba 15 ta bay cu nan. Bo ta yama 585 1000, anto aki nan bo ta puntra nos bellísima Andreina, nos operator enana, pa kende bo por papia cune. Anto ora nos ta verwijs. Pero riba Facebook contact me anytime, bo por inbox mi, mi ta pa boso nan. Pero hunto cu nos, nos tin manera Ivana menciona caba, Telefon pa Hubentud den cas, pasobra nan tin hopi proyecto ta going on, nan ta semper nan ta mane un stap dilanti, cu charla, informacion, tanto school, gruponan, y ta great pa sa con abo tambe si bo kier haci esaki, e ta posibel. Sherman, danki pa acompaña mi. Danki, danki pa e oportunidad. Esey ta corecto. Telefon pa Hubentud, mescos cu tur ora nos ta bisa, always there. Nos tin diferente proyecto cu nos ta haciendo riba e momento aki. Nos ta haña hopi importante pa comunidad tambe sa pakico nos ta haciendo, anto kico nos ta haciendo, pasobra nos t'ey pa e comunidad. Anto esey nos kier laga bin dilanti tambe. Riba e momento aki nos tin un proyecto cu ta My Life, sorry, e ta My Story. E proyecto di My Story ta un proyecto nobo cu nos a traha hunto cu Pan American Development. Anto esey ta kico nos ta haciendo riba e momento aki pa ocho bia tras di otro, pa asina nos ta wak e comunidad di nos pais cu mester ta mas uni cu otro. Pasobra e proyecto aki ta bay over di xenofobia, discriminacion, diferente gruponan cu a bin fe afo, anto ta purba ta productivo, nan ta purba ta haci cosnan positivo, nan kier bay dilanti pa nan famia y tambe pa nan muchanan cu hopi bia ta tambe ta fe afo, anto bin biba akinan. Anto esey nos kier desaroya riba un manera mas bon pa laga xenofobia y discriminacion bay mas patras. Y esaki ta hopi great. Si, e proyecto. Con boso nan ta, por ehempel, boso ta midi cada un di boso proyecto, boso ta haci tambe e reaccion, e feedback, vooral scucha loke muchanan kier pa boso trece dilanti? Sigur cu si. Vooral ora nos ta traha den e kenniscentrum di Telefon pa Hubentud. E kenniscentrum kermen cu nos ta traha proyecto pa partners nan aki nan na Aruba. Esaki nos a traha cu Pan American Development, nan sa cu nos ta den tur e scolnan, nan sa cu nos tin hopi bon conexion cu nos comunidad aki nan na Aruba y vooral e youngsters. Nos ta papiando di e youngsters nan entre 8 y 24 aña, esey ta un doelgroep hopi grandi caba. Anto aña nan tambe, nan mes un doelgroep, cu ta hendenan stranhero, hendenan cu a bin afo, nan a haya sa cu hopi bia nan ta wak un botsing entre nan cultura, kico nan kier logra, e cultura di Aruba, e comportacion tin ora tambe di e comportacion di e comunidad ora nan ta wak un hende di afo. Anto esey nos kier laga bin mas cerca, anto mas comun y mas bon, pasobra nos ta wak cu discriminacion no ta laga solamente e persona cu ta wordo discrimina bay atras, pero tambe nos comunidad. Anto esey nos kier bringa contra di dje aki nan na Aruba. Pero na scol tambe bo ta bay cu hopi proyecto, no? Esaki ta un di nan. Si. Pero constantemente, manera bo menciona, Sherman, boso nan ta un stap dilanti, boso nan ta organisa charla, boso nan ta bay scol, haci full un tema un tour bou di scol nan. Boso ta sigui, boso ta haci esaki, e ta continuo. Si, sigur, sigur. Riba e momento aki mes, mi ta hopi orguyoso cu mi haya un chance pa bay prome, pasobra despues di esaki mi mester bay dos diferente scolnan pa duna charla. No lubida, nos ta traha cu tres persona so na 131. Esey ta James Snake y Kimberly de Cuba. James riba e momento aki ta na San Nicolas, dunando ayanan e bewustwordingsronde. Esey ta un momento cu nos ta bay tur scol, dus fe San Nicolas te cu Noord, nos ta bay den tur klas, anto pa 10 minuut nos ta laga sa kiko Telefon pa Hubentud ta hasi, pa kiko un hoben, na e hobennan, pa kiko nan lo por yama nos. Dus esey ta e bewustwordingsronde. Banda di esey, Kimberly, riba e momento aki tambe ta hopi druk bezig na radio y tambe na diferente vindplaatsen di jongvolwassenen. Esey por ta EPI, e por ta Universidad di Aruba, pasobra nos tambe ta buscando mentor nan nobo pa 131. Anto e ta añanan pa laga sa kiko Telefon pa Hubentud ta hasi, pa asina nan por haña mentor nan, pa asina entre 2 or y 6 or tur dia tin dos persona tras di e yamada nan, tras di e telefon nan di 131 pa nan mes un shift. Nos tin dos shifts, fe 2 or te 4 or, of fe 4 or pa 6 or. Anto añanan nos tin cada dia dos persona nan ku ta recibi tur e yamada nan. pa asina nos por duna e servisio natuurlijk di telefonische hulpverlening, telefoon pa Hubentud 131, ku ta natuurlijk na telefoon 131. Fantástiko Sherman. Awe esnan ku ta wak manera bo a menshoná ku tin gruponan tin ora bo sa di amistatnan, tin famianan mes, primo, primonan, anto mayornan kisas kier bo sa hasi esaki, trese sierto tema pa papia ku nan. Si. Esei ta posibel, Sherman? Sigur ku si. Nos ta bai na vindplaats di persona, di hoben, di asta young adults en volwassenen. Nos no ta nenga yung doelgroep, pasobra nos ta kere riba e momento ku bo kier traha pa e benestat di nos hobennan akinan na Aruba, bo mester e mayornan, bo mester full e community, bo mester professionals tambe, pa asina e mensahe ta reach e personanan ku ta nesesario ku ta e hobennan. Kon bo ta hasi esei? Bo ta bai na un tres un punt aw, ayanan ta nos website, tur kos di telefon por momentu ta 131 of Aruba of Gmail of kalke otro manera pa asina e ta mas fásil tambe pa risibí i konektá ku 131. Bo ta pone ayanan bo informashon, kua charla bo kier. Nos tin riba e momento aki mas ku 22 diferente charla di diferente tópiko. E por ta norma i balor, e por ta peer pressure, e por ta tèrmento, e por ta Kalke otro, riba nos website un tres un punt aw bo ta haña un lista ku tur e diferente charlanan ku nos ta ofresé. Tur esaki ta full gratis, bo ta yena un formulario riba internet, anto e ta ta wordo risibí na nos kantor, anto nos ta kontak bo via via email òf via telefon pa asina nos por traha e afsprak, anto nos por bishita boso. Esaki tambe por ta anochi, pasobra nos sa adultonan ta traha den dia, anto nan kier haña e informashon mas lat, esei no ta un problema. Nos tambe ta traha ku werkgevers, nos a bishita hopi hotelnan akinan, nos a traha hopi bon ku Metakor tambe, pa asina nos por bai na e werkplaats, anto den e temporada di trabou nos ta informá tambe e werkgevers, pasobra si bo tin un werknemer ku ta kontento, E ta traha asta mas bon, mas duru pa bo, anto esei natuurlijk nos kier. E ta hopi bon, Sherman. Sin lubida di menciona cu boso tin boso app tambe cu ainda ta still going on, boso ta keda modernis'é, bosonan ta keda implementa e, mi ta bisa e facilidad, accesibilidad pa e hobennan por haci uso di esaki tambe. Esei ta corecto, nos app di telefon Pomtut cu ta un tres un app, bo por download e na e App Store of na e Play Store. Ayanan tambe bo ta haña informashon di telefon Pobentut, pero ayanan tambe bo por kontakt telefon Pobentut riba un manera ku tin ora ta mas kómodo, ku ta via tekst. Nos tur sa nos ta yama natuurlijk otro, pero WhatsApp ta e kos ku nos ta usando asta mas ku e yamada. Dus p'esei nos ta nos a traha e oportunidat pa bo por kontakt 131 tambe via e WhatsApp. Pero anónimo. No lubidá, esei ta hopi importante pa nos, kalke mucha ku ta yama, kalke persona ku ta buska informashon via e 131 ta keda anonim, anto p'esei nos a traha nos mesun app pa e por keda anónimo, anto no via WhatsApp ku bo ta wak un telefoonnummer, un picture i nòmber, esei no ta anónimo, anto p'esei nos a traha e app, anto esei ta keda hopi fuerte, te awor nos ta haña hopi preguntanan di bijvoorbeeld Canada, di Hulanda asta, ku ta puntra nos kon nos a develop nos app, pasobra esaki ta te awo algo ku ta basta nobo den nos den e werkveld, e sociale werkveld di e kinderhulplijnennan wereldwijd. Fantástiko. Sherman, boso sigui hasi bon trabou. Sí, sigur. Hasi un fabor, boso sigui hasi bon trabou kinan, pasobra boso nan, manera mi ta menshoná, pa mas di binti aña nan ta e horea, nan ta esnan ku t'ei pa nos muchanan ora ku nos mayornan no por atendé ku nan. Danki na bosonan. Danki, danki. Aki rato nos ta bek. Nos meinta nos salud. Bon bini na extoshon aki presenta pa mi persona Rene Wild, nutricionista personal trainer certifica pa Precision Nutrition Level one en Level two. Awe e topico ta bai ta un tiki ban bisa en general y fonan. Ta un pregunta cu mi ta haña tur santo dia si mi ta den supermercado of mi a bai coy gasolin of mi a bai dal un coffee. Rene, Ki mi tin di hasi pa mi baha peso? En realidat, esnan ku ta puntra esei nan mes i ami nan sa masha bon ki bo tin di hasi. Bo no mester mi pa bisa bo, ey, e koko bo ta kome ainda bon. Ey, bo a kome di mas kinan. Ey, awor bo a kabi kome un pida bolo, awor bo ta kome mas suku atrobe. Ey, dikon bo tira kuater kuchara di suku den bo kòfi? Bo no ta mester mi pa bisa bo kon ey, bo sa masha bon. Pues, ban hasi kos fásil. Numero uno, aseptá Ok, ku bo tin dos problema. Un, e ta mental, pasobra bo tin e debilidat di no por bisa no òf bo no por ninga e kuminda. I dos, bo sobrepeso ta i por bira un problema. Bo kuminsá na aseptá esei i bisa bo mes aki nenan, Ok, mi ke hasi un kambio. E kambio no mester ta djawe pa mañan, nos no ta bisa esei. E ta imposibel, masha poko hende por hasi un shen ochenta grado i para tur loke ta malu i kuminsá kome healthy. No por. Tuma bo tempu pa baha, pero e promé kos ku pasa ta eliminá tur, skucha mi bon, tur suku. Esun di mesa, esun artifishal, esun di honing, esun ku bo ta kere ta healthy, no. Djis eliminá tur suku i nan kaba bo ta bai ripará un kambio grandi. Awor e temporada ku bo ta kita suku ei bo ta bai pasa malu. Dikon? Pasobra bo ta adaptá na suku. Bo mes a adaptá bo kurpo mes na suku. As a matter of fact, e ta mes ku un adikto. Bo ta adikto na suku i bo tin kita fidj'é. Meskos ku esun ku ta adikto na droga ta bai tin un withdrawal, dus bai tin un problema den e promé simannan, luna ku e kita for dje droga ei. Pero si bo persistí, bo lo kita for dje suku ei. E lo bira asina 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 straño pa bo ku despues di tres, kuater o sinku luna sin suku, bo taste bud, bo smak ta kambia ku manera bo haña un kos zut, bo bo ta reakshoná. Si bo persistí. Dus e numero un kos ku bo por hasi ku ta bai trese un kambio grandi ta kita fe suku. Di dos, sinta un ratu, traha bo lista di ki bo ta komiendo awor aki i bo mes saka afó, okey, kuater bia pork chop ku vèt pa luna, out. Chicken wing, out. Dos bia pizza pa siman, out. Junk food, out. Bo kuminsá saka e kumindanan prosesá, e dos stapnan ei shon ta grandi kaba. Banda di esei, bo djis pone un moveshon, kanamentu òf kuminsá bai gym. Bo bida ta bòlter por kompleto. Kuantu testimonio mi no a wak kaba den mi binti piko añanan di hendenan kabá i ku a kambia nan bida i nan salud totalmente despues di hasi kambionan ei. Hendenan muchu mas felis, energétiko, sin niun malesa, nada di ku bai dòkter, bai Colombia, bai hasi tèst, bai hasi lèp, niun di e strèsnan ei. Nan ta bibando nan bida dushi i saludabel. Un bia mas, e instrukshon aki ta pa yuda bo. Si bo mester di mi ayudo, bo ta WhatsApp mi na 594 3327, no yama mi, WhatsApp 594 3327 pa kalke plan di kuminda, kalke dieet, kalke malesa ku bo tin ku si mi por tra yuda bo kuné mi ta yuda bo kuné òf mi ta verwijs bo na un dòkter òf un fisioterapeut si bo tin leshon i Facebook òf Instagram mi na Rene Wild Personal Trainer òf Rene Wild Official i mi lo yuda bo. Keda wak e seshon aki pasobra tur siman meinta nos tin un sekshon speshal dediká na salud i foral na e último ku tin den salud. No sinku aña pasá ni tres aña pasá, loke ta pasando awe, up to date. Danki pa wak nos e sekshon aki i sigui gosta di nos mainta. Danki Rene pa boso tipnan di bo tipnan di semper especialmente tocante bo nutricion ta cosnan cu nos mester tene hopi cuenta cune kico nos ta come tin un dieta hopi bon balansa y mi ta kere mi kere mi kere mi kere mi bo ta bay sinti bo hopi bon ora cu bo ta haciendo esaki corectamente y no ta cos cu ta pasa djawe pa mañan pero e ta tuma su tempo No ta djawe pa mañan bo haña un peso astronómiko, bo ku bo ta den e parti obes. E ta tuma su tempu pa bo yega. Meskos e ta tuma su tempu pa bo korigí esaki pa bo ta den e bon kaminda. I ku e segmentonan aki sigur sigur ta un aporte na nos salud. Huntu ku mi, mi tin Chisela Vasquez ku ta huntu ku nos, ku ta bay konta nos algu masha masha positivo, un organisashon ku ta trahando e yama Heart Center Leadership, Pa asina ki guia nos hobennan tin un mindset hopi importante. Pero mi ta laga Chisela mes konta nos kiko su organisashon ta traha p'e. Masha danki. Bon dia. Mi nomber ta Chisela. Mi ta un trahadó na Heart Center Leadership Foundation. Mi kier a informá pueblo awe mainta ku djasabra awo nos tin un tayer coming up di kuater pa seis ora i mei di atardi. E ta un workshop riba e tema di Positive Self-Talk pa hobennan entre diestres te diesshete aña. I just pa splika e konsepto un tiki, Positive Self-Talk ta ègt e dialoog ku nos tin ku nos mes. Y vooral pa hobennan, bo sa, nos tin un tendencia di bisa nos mes cu nos no por, por ta hasta tin momentonan cu nos ta bisa nos mes cu mi ta mahos, mi no tin confiansa. Anto den e tayer aki nos kier echt bring up e tema di yes you can, yes bo tin, bo por tin confiansa, yes you are beautiful. Dus tur e areanan aki nos ta bay introduci na e hobennan pa make sure cu si nan tin dudanan di nan mes den cualkier area di nan bida nan por pick themselves back up anto haya e motivacion di nan mes pa sigui bay dilanti. E cosa ta hopi interesante, no? Nos no tin cu keda den nos hobennan mes, nos por cay den nos adolecentenan y nos nos grandinan tambe cu constantemente bo tin un un dialogo interno cu ta conversa, no bo no por, ay no bo sa kico, no esaki, no esaya. Pero e tin un rais pakiko nos tin e mindset aki. Den boso studionan mi ta sigur ku bosnan a bai na esaki. Kiko eigenlijk ta e rais di unda nos muchanan ta sali ku e pensamentu ku no, mi no por? Bo sa, nos ta un fundashon ku ta hasiendo hopi tayernan, hopi aktividatnan ku hoben i semper e ta come up ku nan omgeving, nan environment, kisas no ta as positive ku nos lo kier pa e pa e ta pa hobennan. Dus hopi biaha nan ta krese por ta den un hogar, den un kas unda nan no ta haya komentario positief, kisas asta nan ta haya komentario komo hey bo sa bo no bo a haya un onvoldoende dus bo ta dom, anto tur esei ta drenta e mente di e hoben. Di chikito kaba. Anto anos mas tanto ta traha ku adolesente, entre diestres ku diesshete aña, i nos ta ripará ku e attitude, e negative attitude ta kuminsá bin dilanti. Ku bèrdat nan ta kuminsá kere ku I can't do this òf mi no ta bai hali aña tòg pasobra bo sa hendenan rònt di mi ta pensa ku mi ta dòm òf ami mes ta pensa ku mi ta dòm. What about bullying? What about bullying? What about e peer pressure ku nos ta yama? Definitely. Bo ta pasa òf e hobennan ta pasa hopi mas tempu na skol ku nan ta pasa ku nan mayornan hopi biaha. Awendia nos tin mayornan ku tur dos tin ku traha pa asina ki mantené e famia. Pero E mas tantu e muchanan ta pasa na skol ku nan amigo i amiganan di klas. Yes, hopi bon point. Ya, nos ta ripará esei tambe ku klasgenoten mes, nan no ta papia amablemente ku nan ku otro i esei tambe tin un invloed riba e manera kon nan ta pensa di nan mes. Dus atrobe den e tayer aki nos kier ègt touch riba e e e konsepto di bo mes, dus bo bo e manera ku bo ta papia ku bo mes i nos kier ègt trese un un konsientisashon, dus pa nan bira mas konsiente ku ok asta si personanan ta bisa bo esaki den bo bida e no ta e bèrdat. I tin algu pasobra nos tur ta ser humano and we all have that power den nos mes ku nos por bring ourselves back up. Esei eigenlijk ku nos fundashon, ku kada workshop ku nos ta hasi, nos ke trese esei dilanti, ku asta si bo tin e mundu kontra bo, in whatever way possible, Toch bo por come back up stronger. Claro, esei ta hopi interesante pa tende. Kon boso ta yega na boso miembronan of miembronan, boso participantenan? Hopi biaha nos ta traha na skol mes, dus nos ta kolabora na skolnan sekundario vooral, dus vanaf eerste kaba e aña aki nos ta focus hopi riba voorexamenklassers, pero tambe examenklassers, so nan ta Anos ta pensa ku nan ta pasando den un periodo asta mas difísil, pasobra tin hopi toets, tin hopi pressure riba nan. Dus e aña aki nos a focus riba esei. Pero tambe nos tin open workshops, manera esun di djasabra aki mes, unda nos ta invitá pueblo, dus hóbennan di unda ku ta riba Aruba pa yega na e workshop y participa. Den prome cu nos a bay den aire nos a haci bo e pregunta aki cuanto tempo bo ta parti di e organisacion, bo a bisa mas o menos un dos aña. Yes. Si mi pensa un dos aña nos ta bay neg den e temporada cu covid Yes. cu a dal. Oh yes. Esey tabata un di e motibonan cu cu bo a join of con esaki a cuminsa pa bo? Eso e bon pregunta. Eigenlijk mi a drenta despues di covid paso mi tata studiando na Hulanda. Dus eigenlijk mi ta un teacher, English teacher, pero mi a ripara, at least na Hulanda mi a ripara ku no tin hopi focus riba mental health, salud mental. Dus mi a echt bisa, bo sa mi kier drenta un organisashon ku ta focus mas riba e parti aki pasobra e hobennan mester di dje. Nan mester mas ku just cijfers, nan mester mas amor propio. Anto. Pero hopi biaha ta sea bo tine o bo no tine. Den e cas aki, manera cu bo a drenta ya bo strale uit caba, ta hopi, ta hopi di nos ta asina. by nature nos ta asina, pero di bo banda esaki ta loke cu a yama bo, bo sa, laga mi join un organisacion. Bo tabata en busca en principio pa bo tin un organisacion pa bo yuda? Ja, eigenlijk si. Mi kier a, of, of si mi tata tin un organisacion den mente caba. Si, eigenlijk esaki ta e prome organisacion cu a come up pasobra cu nan, paso cu nan ta traha cu hobennan of adolecentenan. Nos tin hopi organisacion na Aruba cu ta traha cu muchanan mas chikito, dus di por ta cuater pa dies aña. Sigur sigur tin fundacion tambe cu ta traha cu adolecente, pero mi no ta wak cu tin genoeg focus riba nos teenagersnan. Dus y door cu mi ta un docent di secundario, mi a bisa, let's work with that. Oké, maar abo como docente bo ta wak esaki den bo alumnonan? Yes. Mi ta sigur cu bo alumnonan gusta bai bo klas. Awor aki mi no ta den e, mi no ta den e teaching field mas, pero sigur sigur mi ta wak cu nan mester di dje, cu cada alumno cu, of cada participante den nos workshops, ya cu nos ta bayendo school, mi ta wak cu nan ta, nan ta haya hopi beneficio di e Si mi workshops puntra bo un, un anecdota cu a pasa den, den un di lesnan aki, kico ta loke ta come up entre e hobennan cu, cu bo ta bisa e ta keda ripití? Hopi di nan ta bisa den nos evaluashonnan ku nan ta stima e echo ku nan por a ekspresá nan mes, pasobra nan no ta sinti nan mes safe òf nan ta sinti nan mes hopi gejudged por ta na kas, pero tambe di nan klasgenoten ku nan no ta haya e tempu pa ekspresá kon nan ta sinti, kiko nan ta pasando dor di dje. Anto durante nos workshopsnan nos ta duna e espasio pa nan hasi esei. And they love that. Hopi interesante esaki ta. Laga nos bai na e punto pa asina ki duna informacion aki mas corecto posibel. Boso boso ocupo ta full caba of tin lugar ainda pa mas hende? Pues ami no a check awe mainta, pero ayer mi a check nos ta tin cinco spots ainda. Cinco lugar. Dus tin cinco lugar ainda, so I would say you know, reach out. Por contacta nos via nos numero di telefon cu ta 584 1211. Por manda un WhatsApp tambe y via nos social media tambe, Facebook, Instagram, por haya e link pa Mi registra. ta yendo un mente di un hende na cas bisando mi, Bisa juffrouw y bisa e numero mi yama, paso. Sigur cu si. El a bay hopi lihe. El a bay hopi lihe. Dus e ta 584 1211. Danki. Y por manda nos un WhatsApp via e mesun number aki tambe. Por manda un WhatsApp tambe. Ta hopi interesante. Esaki ta bay ta tuma lugar na unda? Si, hopi bon pregunta. E ta bay tuma lugar na Centro di Bario Santa Cruz, djasabra awo. Y atrobe e horario ta cuator di atardi te seis or y mei di atardi. Hopi bon. Mi ta hopi hopi nice mes cu bo ta haci esaki y y bo hobennan, e hobennan cu ta bin mas tanto ta echt e edad cu bo sta buscando? Yes. Yes, echt entre diestres pa diesshete aña. Always. It's, it's semper e ta, nos tin bia as nos tin mayornan ku ta bisa, pues ami tin un hoben di diesdos aña, e tambe por join, e ta posibel tambe. Di kon boso a kuminsá ku e evento aki? Ku e evento aki? Bo sa, e ta un workshop ku ami a pensa di hasi pasobra mi ta wak ku hopi hobennan mester di e e parti positief. Dus not just talking about mental health of e problemanan ku nan tin, pero gewoon pa nan haya e toolsnan tambe pa pick nan mes back up ora nan ta pasando den kualkier momento unda nan ta duda nan mes. Biniendo bek riba e evento, ken mi ta un alumno, mi ta bin tende, ken mi ta bay haya mi dilanti pa duna tur e informashonnan? Dus e workshop mes? Workshop. Esei lo ta ami. Ami ta e persona ku ta dunando e workshop. Yes, nos ta traha ku boluntario tambe, dus e no ta ami so ku ta bai ta presente na e workshop. Nos tin 18 plussers, young adults, den nos team ku tambe lo make sure ku kada partisipante, kada alumno ta sinti nan mes konfortabel den e gruponan. Dus mientras ku boso ta share òf ku e partisipantenan ta share, nan tin un persona nan dilanti ku sa presis kiko pa hasi i kiko pa puntra pa guia e proseso. Hopi biaha bo mester tin un starter, no? Bo mester tin un hende ku ta kibra e ijs. Exactly. Kon ta e icebreaker ku bo ta usa hopi? Un icebreaker ku nos ta usa hopi pasobra mi ta hopi malo den bakor nòmbernan, dus always we start with a name icebreaker. Ku bo ta bisa bo nòmber anto algo ku bo ta gusta hasi. Dus asina mes e hobennan pasobra hopi biaha nan no konosé otro òf por ta asta nan ta konosé otro, nan ta klasgenoten i asina mes nan no konosé otro bon. So that's how we start. Dependiendo kon e vibe ta, nos por ta nos ta add un otro icebreaker pa break e ice even mas. Si mi mag puntra bo si tin un tip ku bo ke duna nos awe pa pa bo sa, pa bo spice up e deseo di ey bo sa mi kier bai. Yes. Ok, si bo conoce un hoben of si bo ta un hoben cu kier sinti bo mes of cu kier sinti su mes mas motiva, mas confiansa den bo mes, pero tambe si bo kier conecta un tiki mas cu bo mes y otronan, this is the workshop for you. Bo ta bay sinti bo hopi positief despues y sigur cu si bo ta bay sinti bo inspira pa logra whatever it is cu bo kier logra. E ta con largo e curso aki ta? Dus cuater y, si, cuater pa seis ora y media, dus dos ora y mei, pero tin un break in between, dus bo lo ricibi un break Durante e seccion aki, bosan tin, con nos ta yama esey, spellen gewijs, bosan e chance di traha team, e teamnan tin cu bin cu algo o hunto, pa nos por tin un poco mas informacion. Sure, e ta un workshop hopi interactief, dus e no ta E no ta bai ta e echo ku ami so ta bai papia. Nos ta bai tin un parti di e session ta echt talking, kombersando ku otro kiko ki tipo di challenge bo ta pasando dor di dje, pero of course e ta bai ta echt stapsgewijs, dus bo no ta bai sinti bo mes ku miedo of ku ku bo ku bo no ke Sa mi por share. magina ku hopi biaha un hoben ta bisa bo sa mi ora ku tin un grupo asina aki mi no kier konta kiko mi ta sinti of kiko mi ta pasando aden, mi ta prefera pa mi ta ami ku jefrouw so, detayenan ku semper bo ta haña. E ta un challenge pa pa bo tambe pa hasi esaki. Pero dor ku nos tin nos coachnan, nos boluntarionan durante e session tambe, e dus e starter, e prome persona ku ta kuminsá, nos nunka ègt tin un problema ku esei. At some point e hobennan ta kuminsá Pasá, sinti nan mes un tiki mas konfortabel, nan ta kuminsá share i nos semper ta bisa ku den e space ei, kada persona por share whatever it is ku nan kier, te whatever extent ku nan kier i e ta bai keda den e space ei tambe. Dus niun hende ta bai papia despues di e session di loke a wordo papiá. I nan ta haña un manual, algo asina aki ku nan por sigui wak e bek despues den dje? Yes, yes. Mi no ta bai tease of mi no ta bai spoil hopi, pero yes definitely nos nos tin nos tin algo ku nos a duna e hobennan komo un reminder ku hey bo sa bo a pasa dor e workshop aki and just esaki ta un reminder di loke bo por logra den bo bida si bo ta just keep that positive attitude. I tin un kosto marana esaki pa bo partisipa? Bon pregunta, e tayer aki ta completamente gratis, dus again feel free pa registra, esey ta e unico cos cu nos ta puntra, just registra van tevoren pa nos sa cu bo ta bay tey. Hopi bon, hopi interesante, asina ke dunando nos hopinan un oportunidad di conoce nan mes, conoce e dialogo interno cu bo tin, cu hopi biaha, ami ta sabia hopi tin un diablito y tin un angelito, y bo ta keda scucha, sey, no bo por, no mi por, sa ke mi por. Anto e ora kua di nan bo ta bai sigui. Hopi interesante esaki ta pa bo konosé bo diálogo interno, papia ku bo mes, ku bo bisa ku bo por make it. Anto un punto hopi importante ta hasi affirmation. Kon hopi affirmation ta hunga un ròl serka boso? Oh yes, hopi biaha den kada seshon ku nos tin, des den kada workshop ku nos tin, nos tin un parti di affirmations. Just pa introdusí e konsepto di affirmations, pasobra hopi hóbennan no sa di dje, òf nan no sa kon yam'é, anto nos ta Practice e tambe pa nan haya un feeling di dje. Asina ta, nos ta nabo e ultimo oportunidad pa bo invita nos hendenan pa e dia, ora y kico nan tin cu haci pa nan tey. Yes. Si bo ta un hoben of si bo conoce un hoben cu kier sinti nan mes mas motiva, do register. Bo por yama nos na 584 12 11, por manda un WhatsApp na e mesun number aki, pero tambe por haya nos na nos riba nos social media cu ta Heart Centered Leadership Foundation pa Facebook y HCLF Aruba pa Instagram. Tremendo. Nos kier a gradeci bo pa tuma oportunidad ta bin combersa cu nos y bay deze nos ta bay keda wak e movision di bosonan pa nos por invita no solamente ora tin un workshop pero pa nos por duna cualkier tip cu ta yuda nos mayornan comprende nos hobennan di awendia cu ta tin un speed asina alto. Exactly. Masha danki. Hopi danki. Esei tabata Chisela Vasquez ku a kombersá ku nos. No lubidá e fin di siman aki bo tin un sita einan mes na MFA na Santa Cruz. Ku esaki nos ta sera e parti aki. Despues nos tin mas pa konta bo djis aki. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank dot com forward slash perfect mortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto, den hipoteca. Opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna. Interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15.000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. A yega, mi a bin spuit e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, Mi ta kla. Nan a tin un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Bai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi sinti kabes. Like many women over 40, I'm starting to get more dark spots. That is crazy. New Bright Reveal Dark Spot Routine by L'Oreal Paris. Step 1 Fade the look of all types of dark spots. Step 2 Protect paired together, dark spots less visible in just one week. New Bright Reveal Niacinamide Serum and Daily SPF 50. We're worth it. Aruba Dag ta bek! Djadumingu awor 21 di april 2024, transmision lo inicia for di seis or di mainta directamente for di Broodfabriek na Hulanda. Sintonisa bo canal nacional Tele Aruba. I den nos mainta manera semper nos ta kla pa duna bo hopi informashon, tur mainta alegrá bo, trese informashonnan ku nos tur por kompartí, yuda otro den informashon, pasobra esei ta e parti importante. Anto bo sa hopi bes tin kosnan nobo ku ta going on, ku ta appnan òf sierto sistemanan, por ehèmpel mi ta preferí kinan di pago, ku hopi biaha nos ta puntra nos mes, mi por handle kesei, mi sa kon pa hasi el? Awèl awe Mirian di Seter ta bin splika nos di Pay dot away. Bo sa ku Pay dot away nos a yega papia di dje den pasado, e ta hopi fásil, pero pa hopi hende kisas ainda te awe nan tin difikultat òf miedu Pasobra nan ta pensa e ta safe, kon mi ta bai traha ki kos ki mi no sa bon kon pa traha kuné. Awel awe Mirian ta kina nan pa konta nos un poko kon fásil òf difísil e ta. Kon bai Mirian? Bon dia. Bon dia, kon bai? No, e no ta difísil atòl, e ta fásil. E ta un kustumber. Mi ta kere nos ta kustumá hopi ku paga kèsh, kustumá ku karchi. Awor e kinana nos ta hiba na e siguiente nivel ku bo ta hasi uso di bo telefon pa asina por hasi pagonan, transakshonnan finansiero, por ta paga bo kuenta, tènk bo outo, rekargá bo telefon i muchu mas servisio. Hopi mas servisio Pay.way ta ofresé, no? Aparte di esun ku bo a menshoná kaba, no? Korekto. Mi ta ripará ku tin hendenan ku ta bai sierto lugánan, dus bo no mester eigenlijk usa bo kartera, ta bo telefon bo mester. Korekto. Ke awendia bo ta laga e kartera nomás den outo. Korekto. I e ta sigur, Miriam? Sí, sí. Pa nos e ta hopi importante e seguridat di e aplikashon pasobra bo ta traha ku plaka di hende. Teknologia meskos ku tin su banda hopi bon, tambe tin hendenan ku tin ménos bon intenshon. Dus un parti importante pa nos ta pa ta sigur ku e plaka ku di e kliente t'ei den e wallet manera ku e ta expect pa e ta. Dus nos ta hasi diferente testnan, nos tin testnan pa wak oke si nan hackersnan por penetra e aplikashon pa nos make sure ku hey esaki no ta posibel. Nos tin mekanismonan ku eigenlijk por hasié sigur manera e ta determiná si en bèrdat e number ku a wòrdu yená komo e usuario ta e e doño di e chip ei di bèrdat. Dus pa nos verifiká si mi no ta djisiendo e number di mi amiga, anto drenta su wallet. Si ta kaso ku un hende ku no tin e number di telefon ei a purba yen'el den un otro telefon, e ta kibra bo bo konekshon ku banko, ke mena no ta yega na bo kuenta di banko. Dus asina nos tin vários diferente mekanismo pa hasié sigur. Oke, e ta fásil tambe pa e aplikashon pa traha kuné? Sí, e ta fásil. E ta un tiki diferente, mi ta kere, di loke nos ta kustumá, pero e ta simplemente bo ta yena un pincode ku tini, òf si ta e kaso ku bo ta hasi uso di biometrics pa loke ta Bo telefon, bo por hasi esaki. Anto ora bo ta kis e servisio ku nos tini ku bo ta deseá di hasi uso di djele, bo ta duna e outorisashon. Anto una bes ku esei ta terminá, e plaka ta wòrdu kitá i wòrdu outomátikamente mandá pa e negoshi. Awo Miriam, tin hende ta bisa bo sa, mi ta preferá boso nan yuda mi. Esaki por? Korekto. Sigur ku si. Na nos ta, nos team di Peda ta weta situá na Setar Cerro Blanco. Dus si nan ta deseá un ayudo personal, nan por yega serka nos semper na e Connection Center entre shete ora i mei ku kuater ora i mei di durante di dia di trabou. Tambe nos tin number di telefon, nos tin un kuater nuebe, via WhatsApp nos tin seis nuebe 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 nuebe. Dus nos tin varios metodo ku nan por hasi uso di dje basá riba loke nan ta konfortabel kuné. Unda tur por us'el, Miriam? Nos tin mas ku treshen diferente lokalidat ku ta aseptá Pay.away den e metodo di pago, pero na lugarnan di kuminda, lugarnan di beyesa, lugarnan di piesa, diferente, mucho hopi pa mi menshoná. Pero tambe nos tin un voorbeeld, si bo ta deseá di bestel un bòter di Arugas pa wòrdu entregá na bo kas, Esaki por wòrdu usá. Si bo ta deseá di paga bo kuentanan di Seter, esaki por wòrdu usá. Si bo ta deseá di tènk na e diferente tènkstashonsnan ku nos tin un partnership ku nele, esaki por wòrdu usá. Si bo ta deseá di hasi parkeo den e den área di Oranjestad, por hasi e pago via Pay.away. Por rekargá bo Elmar, tambe e e telefonnan di Setar mes. Dus tin varios diferente lugar, mucho hopi pa menciona, pero den e aplicacion mes tin un boton cu yama vendors y nan bo ta wak tur e over di e treshen lugarnan cu ta acepta PayDotAway. Y atrobe esnan cu kier pa bosonan instala esaki y mustra nan con pa traha cune, pasobra esey tambe ta otro episodio. Bosonan tey tin hende disponibel manera bo menciona na Cerro Blanco Na Setar pa hasi esaki. Korekto. I una bes bo siña traha kuné e ta fásil, Mirian? Sí, e ta. E ta, e ta una bes ku bo a kustumá, nos ta haya e feedback di, oke, awor ku mi sa kon esaki ta, e ta fantástiko i mi no ke bai bèk. Por ehèmpel, hendenan ku no ke drenta paden, para den rei na e sierto lokalidatnan, nan por hasi el riba nan telefon. Nan no ta desea di hasi algu òf no por hasi algu durante ora di trabou. Awor bo no ta mará na un ocho pa sinku, djaluna pa djabièrnè, Pero e ta na e orario ku abo ta disponibel, ku bo tin available, e orario ei bo por hasi uso di bo PayDotAway. Kon lihé esaki ta bai na momento ku bo hasi pago? Pa nos e ta instantáneo. Dus nos tinele ku manera ku e e transakshon wòrdu aprobá, e ta wòrdu manda direktamente pa e kuenta di e negoshi I ambos ta haña un notifikashon pa sa ku e transakshon tabata eksitoso. Ke manera kinan ta di biaha e notification ta drenta tambe. Si. Si algu no a bai tambe e ta duna bo notification? Tambe e ta duna ku e ta un eror. Anto tin e kaso tambe ku dor ku ta diferente diferente sistemanan ku ta papia ku otro, nos banko e aplikashon, nos tin un sierto limite di orario ku ta pa nan por kontestá otro. Anto na e momento ei si esei no pasa nos ta haya un notifikashon ku e ta keda pendiente pa e ora nos no kita plaka fe hende anto e pago no a pasa òf pa nos no duna plaka i e nos no a risibí e pago. Dus nos tin asta mekanismonan asina ku den e kaso ei nos lo wak kiko ta esun korekto si e mester haya plaka òf no òf e negoshi mester haya plaka òf no i nos lo hasi esei. Pero en prinsipio Tur kos instanteano. Awor Miriam, boso tin plus minus kuantu ya kaba ta hasi uso di boso aplikashon? Nos tin mas ku 20.000 hende registrá riba e aplikashon i te ku luna pasá ku mi ta ta wak e numbernan tin mas ku 7.000 hende ta us'el pa luna. Dus nan ta hasi por lo ménos un transakshon. Espesialmente e hubentut nos ta ripará, nan ta hasi hopi uso di djele. Nos tin Colegio San Antonio ku Maria College ku tambe ta asept'é na skol, na nan kantinanan pa nan atministrashon i bo ta ripará ku e grupo yòn ta hasi uso di dje konstantemente. Full into it. Sí. I pero e edat un tiki mi ta bisa ban ponele zestig plussers nan tambe ta hasi uso di dje. Sigur ku si. Nos ta wak esei hopi, nos ta haya nan hopi serka nos na e Connection Center di Seter i e ta hasi nos kontento pa por yuda nan pasobra bo ta ripará ku e no ta limitá solamente na hende yòn ku ta bisa ah no anos ta kustumá ku teknologia. E ta asina simpel ku asta e hende grandinan ku una bes ku bo splika nan nos ta yuda nan konektá nan banko. Nos ta save templates pa nan, pa asina e ta bai fácil pa nan. nan tambe ta hasi uso di dje i ora nan no ta depende di un otro persona pa hasi nan diligencianan. Korekto, i ta mas safe pa nan tambe ku nan no ta hasi Konan straño ku nan tampoko. Anto ku nan mes ta paga nan kona, esei ta e parti bon. Pa lokual ku ta e parti di bin serka boso, boso ta yuda nan, esei ta kompletamente gratis e servisio ei? Kompletamente gratis. Anos, pa nos e ta importante i nos ta apresiá hopi di tin e konekshon direkto ku nos klientenan, pasobra esaki ta loke nos ta haya feedback, kiko ta bai bon, kiko no ta bai bon, kiko nan ta apresiá, kiko ta e siguiente servisio ku nan ke wak den nos aplikashon. Mirando ku e ta un aplikashon ku ta biba, konstantemente nos ta pensando kiko ta e siguiente servisio ku nos klientenan ta desea di wak i hasi riba nan telefon. Anto na e momentonan ku nos tin e e komunikashon personal ku nos klientenan, nos ta apresiá hopi pa por siña mas di nan. Fantástiko! Mi ke si abo no tene ainda, kiko bo ta wara shon? Bo tambe por ta mas di e 20 mil piko hende ku ta usando esaki, bo por bai serka nan, bo ta bisa bo sa, no sa bon kon pas'é, òf por ta bo ta bisa bo sa, mi tin miedu di hasi un fout. Bai serka nan, e servisio ku nan ta duna bo pa yuda bo, pa bo por apliká pele, pa bo por traha ku Pay.away ta fásil shona i sigur. Nan a menshoná bo, e ta hopi sigur. Ke men bo no mester tene miedu di esei tampoko. E hasi bo bida fásil. Pakiko bo tin ku bai tur e lugánan si via di bo telefon me bo por hasi e pagonan akinan. Hopi danki Miriam, danki pa kompañá nos, pa asina aki nos ta trese informashon, kompartié pa tur esnan ku sa ku tin un sistema hopi fásil i sigur na Aruba ku ta pay dot awe. Bo sa Cerro Blanco una sei ta ta lugá grandi bunitanan, einan bo ta drenta bo ta bisa nan yuda mi. Por nada nan ta yuda bo. Correcto. Hopi danki Miriam. Danki pa oportunidad. Hopi contento cu awe nos por a bole comparti e informacion kinan a peticion tambe di publico cu hopi hende ta wak e app kita e aplicacion ta parece pero nos ta sigur nos ta compa traga ne. Awo bo sa tur cos. Awo ta abo so falta. Y bo bo telefon laga nan yuda bo cune of bo me ta download bo ta cuminsa connect bo banco full e stapnan cu e ta mustra bo con pa hacer cu ta hopi facil. Nada di science, rocket science tin, ke me aki bo ta haya kos sigur shon. Garantisa, hasi bo bida fácil. Esei pa mi ta bisa, hasié fácil. Aki rato nos ta bek. Pa tur e giranan, bueltanan i momentonan desisivo di bida, RBC. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta fácil. Den tempo difícil asina, Olive Tree t'ei ku bo. Nos ta zòrg pa tur kos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Ku ta kremashon, belorio, eskogensia di kaha òf nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Y nos ta back pa asina ki nos ta continua hunto cu bo cu otro invitado cu nos ta conversa awe. Bia aki nos tin, nos ta drenta den e mundo un poco mas cristian, nos ta drenta den e mundo mas spiritual cu ta hopi hopi bunita pasobra nos mundo No nos so, nos mundo mester di dje mirando tur e tenso cu tin den den Medio Oriente para allá banda banda Israel nan allá cu ta keda afecta nos den un manera of otro pero nos mester haci hopi oracion y laga nos bin bek kico nos ta sucede aki na Aruba nos hobennan nos famianan tin hopi. Hamber pa pa kosnan spiritual ku ta yuda nos guia den e kaminda mas korekto. P'esei awe nos tin huntu ku nos Iglesia Bida Abundante, nos tin Pastor Pablo ku ta akinan i nos tin tambe Koordinadora Juliet. Juliet. Hopi nomber pa nos corda awe. Laga nos cuminsa un rato seca Juliet cu ta coordina henter e evento aki. Djasabra bo, boso a hinca un evento den otro. Conta nos un poco di e evento aki cu ta hopi bunita. Sí, bon dia. Sí, djasabra awo dia binti nos ta bay tin un bunita evento. Parti mainta nos ta bay cuminsando cu e health check up. Kaminda nos ta bai traha huntu ku Ivisa i nan ta bai bin chèk bo preshon, bo peso, bo salud, e chekeonan manera general. E ta bai ta totalmente gratis, e ta pa tur hende, pa tur hende. Esunnan ku tin dokumento, esunnan ku no, ku ta tin varios aña riba e isla ku ainda nan no a tin añas ku nan no a hasi un chèkòp, ke men e ta pa nos tur. Hopi importante esaki ta, no? Pa bo tin oportunidat di hasi un chèkòp òf un chekeo di bo di bo salud, pa bo sa ku tur kos ta bon, bo preshon, bo suku, kolesteròl, tur tur esakinan, bo preshon, anto gratis. Kon bo sa bini na e idea? Wel, esaki ta un inisiativa ku a nase den e kurasonnan di nos pastornan di iglesia, a mane pa ta parti di e komunidat, pa invertí den e komunidat, mas tantu pariba di brùg. Nos a wak e nesesidat di invertí pa stima, pa pa duna, no solamente risibí sino duna, i esei ta algo hopi bunita ku. Claro. Sí. Hopi importante nos conversa awo cu Pastor Pablo. Danki pa acepta e invitacion y contento di tin boso kinan y y kico ta e mensahe cu nos tin cu bay haña di bo awe. Claro cu si. Masha danki pa e invitacion. Nos ta hopi gradeci pa por a invita nos cu nos ta kinan cu bosonan. Y mane Coordinador Juliette bisando nos tin e evento kinan na djasabra. Mainta nos tin e health check up. Aparti atardi nos ta bay tin un movie. E ta bai ta den e basketball court na Village, na San Nicolas. Anto e intencion ta pa presenta un pelicula unda e hobennan, adulto, nan por wak y nan por worde inspira di manera spiritual, anto nan por trece cierto cambionan cu nos sociedadnan mester. Anto e ori e pelicula ta totalmente gratis, nos ta bai tin popcorn, nos ta bai tin refresco, e ta bai ta un evento hopi bunita, hopi special, dus di biaha nos ta haci invitacion pa ful e comunidad No solamente pa riba di brug, pero comunidadnan pa bo di brug cu lo desea di participa of di bay, nan mag di haci esaki. Nos iglesia, nos iglesia ta eigenlijk mane coordinadora Juliette di, nos a wak e necesidad social cu tin na Aruba, nos enfoke primordial ta un enfoke spiritual, un enfoke pa nos siña balornan y normanan spiritual na na Aruba, na nos sociedad, na nos hobennan, na nos adultonan. Anteori, a base di esaki, nos tambe ta wak necesidadnan social cu tin, specialmente pariba di brug. Anteori, nos a bisa bo sa con anos por inverti, con anos por haci e trabou cu Dios a duna nos pa haci, pero a base di esey tambe nos por yuda comunidadnan na e necesidadnan cu tin social. Anteori, necesidadnan cu anos ta bista focus riba nan ta nos muchanan, nos hubentudnan, nos hobennan adulto i volar tambe nos matrimonionan. Mi ta kere ku, òf nos ta kere ku si e matrimonionan ta saludabel, stabil, nan por e ora i nos lo por tin un sosiedat tambe stabil, hobennan mas stabil. Un di e konan ku nos ta wak hopi na Aruba ta matrimonionan ku ta ku ta divorsiá, ku ku nan no por yega na un akuerdo of areglonan anto e ori p'esei na iglesia nos tin diferente programa. Mi por duna un ehèmpel, awor aki nos a kuminsá ku un programa unda nos ta papia over di seksualidat i matrimonio. Nos ta duna e enfoke spiritual, pero nos ta siña e matrimonionan kon pa tin un bon salud seksual. Mi sa ku esaki ta, esei ta, esei no ta tópiko ku normalmente. Biaha hende bisa, hey, ta tabú, nos no ke papia di nan. Sí, normalmente bo no ta skucha, pero nos ta kere ku I mas nos ta tene despensa ku mi ta kòrta bo, mas bo ta tene un pastor ta bin papia over di esei. Korekto, korekto. Ku ta bisa, wow, esaki ta interesante pa nos skucha. Korekto. I e enfoke ta un enfoke kon Dios ta wak seksualidat, pasobra seksualidat no ta algu ku nos a inventá. I esei ta algu hopi importante pa nos komprondé, no ta algu ku nos a inventá, ta algu ku a bin. ku Dios a inventá, ku Dios a trahel, anto e ora si esei ta e echo, e ora e tin algo ku nos mester komprondé i ku nos mester sa, i esei ta lokual nos ta den e e programa einan, esei ta lokual nos ta studia i nos ta wak pa tur hende por komprondé i apresiá kiko Dios a hasi. Pero pa loke ta e programa di e weekend of fin di siman aki si ta ta liber. E ta liber, e ta liber. Bo ta biaha, e hoben ta bisa bo sa, ami no ke bai tende papia di Dios. Korekto, korekto. E tin hopi hende ku tin esei te ora, te ora ku algo sosodé. Korektamente, korektamente. Dios, papa Dios, yuda mi. Yuda mi, si, si, si. E momento ei hopi hende ta kòrda, pero pa e evento aki ta un evento hopi habrí ku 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 bo sa ta yega pa asina aki. Pero kiko ta e meta mas prinsipal tras esaki? E meta di e di e evento hinana ta pa inspirá, inspirá nos hóbennan Inspirá nos adultonan, inspirá pa nan por bai na e konekshon ku Dios i nana. Mane bo di, tin biaha ora bo ta yega na un persona, anto bisa bo sa, nos ban papia un tiki over di Dios. E no ta un tópiko hopi fásil ku hende ta bai drenta den djele. Pero una bes ku bo ku bo komprondé, ey, mi tin mi mester e konekshon i nana, anto e ora esei ta lokual nos por di hasi atraves di e movie kinan. Bo sa djis inspirá bo pa abo tuma un desishon i pa bo komprondé, ey, mi mester buska di Dios, mi mester buska di Señor, pero esei ta un desishon personal, ta un desishon ku ami mester tuma. Anos no por yega anto obligá niun persona pa tuma e desishon einan. Anos ta inspirá bo. Nos ta inspirá bo pa e ora ei abo tuma e desishon di bisa, oke, bo sa, mi mester kuida mi salud spiritual. Pasobra asina ku bo tin un salud mental, ku bo tin un salud físiko, bo tin un salud spiritual tambe ku bo tin ku kuida I p'esei nos ta e pa inspirá p'esei. Juliette, nos bin bèk pa bo. Kiko ta bo motivashon ku bo ta hasiendo tur esaki? Tur esaki mi motivashon ta man'é amor pa e komunidat, amor pa e hóbennan, pero tambe pa e muchanan, tambe pa e e grandinan, e e famia, henter famia. Ke men e motivashon ta pa sali duna un mensahe di speransa, mensahe di amor, pa sigui impacta e comunidad, no ta djis iglesia, pero ta nos comunidad, nos hendenan, y esey ta locual ta motiva nos na iglesia, e amor, amor y pasion pa esunnan cu ta perdi, pa esunnan cu ainda nan no a tende nada di di cu nos tin un Dios cu ta amor, cu ta bondadoso, cu tin misericordia, ke men esei ta nos nos enfoke, nos pasion, nos meta. Poko hende konosé tur iglesia na Aruba, tin sina hopi iglesia ku ta ku ta bon no, klaro nos no ta bisa ku niun iglesia ta, tur iglesia tin nan meta, tur nan meta, tur iglesia tin nan direkshon, pero loke ku ta hopi komun entre tur tur ta e mesun Creador. Ta e mesun Dios cu nos ta den un un forma of otro, otro ta bis'el e mas bunita, otro ta bis'el mas simpel, pero e pa contami un tiki di e iglesia aki prome cu nos bay cu pastor, di e iglesia muy specifico aki, su su meta, su invocacion, su invocacion, con boso ta yega na boso siguidornan cu ta cu ta bay pa scucha boso. Sí, nos meta ta, sorry. pa konektá hendenan ku Cristo, esei ta nos metanan, pa hende wak nos, anto hende wak un Cristo, un Dios, un Jesus ku ta stima nan, ku ku kier hala nan, ke me atraé nan i pa nos sigui bai dilanti, no nos so sino e komunidat henter. Sí, i e pelíkula aki ta bai tin un mensahe hopi bunita, mensahe di speransa. E ta bai ta grátis, nos ta bai tin tambe weganan, nos ta bai tin paña grátis pa regalá esunnan ku ku mester i ku kier, sí. Popcorn, refresko, ke men nos ta bin pa impartí, pa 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 parti, pa ta parti, pa pa impaktá e e e hendenan di village i kada luna esaki ta un un algu bunita ku a nase ku ta yama Outreach Community Tour. Paso kada luna nos ta bai ta den diferente bario. Ke men otro luna nos ta bai ta na Sabana Basora. Anto kada bes e no ta bai ta mesun aktividat, pero sigur si e ta bai e ta bai trata di famia, hoben, mucha, di tur. Hopi bon, hopi bon ku a hasi esei pa trese esaki den nos hendenan. Pablo, konta mi un tiki di e pelikula ku muchanan por bai òf nos hendenan por bai wak. E ta un pelicula manera Ruman Juliet a bisa, e ta un pelicula cu ta bay inspira nan, cu ta bay conecta, e ta un pelicula conoci. Mi no ke bai den tur e detayenan pasobra mi ke tòg wèlp e hendenan dor di kuriosidat nan bai anto nan wak e pelikula, pero e ta un pelikula si ku ta bai wòrdu ku ta bai inspirá e hendenan pa konektá nan mes un tiki mas ku Dios. Esei ta sigur ku si. Si, si. Hopi nechi, hopi hopi bon mes ku bo sta hasi e trabou i hopi manera bosonan nos tur nos ta hopi hopinan ku ta trahando dilanti. Pero bin un tiki djis un tiki personal di bo mes Pablo, ke motivá bo pa bo hasi esaki te ku awe bo ta pará dilanti e públiko komo un pastor pa hasi esaki? Bueno, mi ta kere ku inspirashon, e inspirashon prinsipal ta Dios. Mi a lanta den village tambe, mi a lanta Bo lanta den village? Sí, dus mi konosé. Pero bo konosé e hendenan? Mi konosé korekto kon tur kos ta i mi ta duna Dios danki ku na un momento dado di mi bida Dios a duna mi un yamada, dus mi a mi por a Dios a inspirá mi e ora ei pa mi kambia i tin un direkshon diferente den mi bida, un direkshon ku Bèrdat mi no a pensa ku mi lo tuma, mi no a pensa ku lo mi mes, lo mi haña mi mes un dia ta studiando pa bira eigenlijk pa siña mas di teologi, pa siña mas di Dios i bai den direkshon inana. Mi mi no a pensa esei anto di di ripente mi a haña mi mes den esei dor di desishonnan ku mi a tuma, situashonnan ku a presentá i ku Dios a guia mi na dje. I mi ta duna Dios danki ku awe mi ta sinti e yamada ku no ta solamente pa mi, mi ta kere ku Dios tambe ta yama nos tur. Anto e ora ei ami ta ami t'ei djis pa inspirá, pa yuda i pa konektá. Bo ta manera di I'm just a messenger. Korekto, korekto. Ta hopi, hopi, hopi nice mes esaki ku bo ta hasi esaki entre e hóbennan. Bo ta haña hóbennan ta bin serka bo puntra bo sa kiko bo por yuda mi kuné? Klaro ku si. Bo sa i esei tambe ta parti di inspirashon aparte di Señor unda nos ta wak situashonnan familiar Unda nos ta wak nan hobennan ku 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 tin hopi problema na kas, hobennan ku tin problema na skol, ku tin problema ku komportashon, hobennan ku mester e amor i nana i e direkshon. I unda a nos ke ofresé e yudansa i nana i traha huntu ku mayor, traha huntu ku komunidat. Nos a traha ku diferente tambe fundashon apart di nos iglesia, nos semper ta purba ku traha ku Ibisa, traha ku Fada, traha ku diferente fundashonnan Ku tin e kontakto direkto. Korektamente. Unda nan tambe ta Tin e intencion di yuda comunidad, anto anos ke ofrece tur yudansa eynana hunto. Anto e ora hunto mi ta kere cu nos por yega na e meta y hendenan por worde conecta cu Señor. Hopi bon mes. Bo sa, mi ta hañando un inspiracion ki di haci bo e pregunta aki. Con bo ta sinti bo awe A traves di nos mainta ta papiando esaki pa pueblo por mira. Wow, e ta, e ta, e ta, e ta un surprise. E ta un surprise pasobra nos no a expect, nos ta traha, nos ta haciendo e trabou sin expect ningun sorto di reconocimento. Anto ora nos a haña invitacion e tabata manera, ok Señor, bo kier pa nos sigui bai mas dilanti y alcansa mas persona, e ora nos ta bai haciel, pasobra Kinan nos ta pa, manera nos a bisa, pa ta un messenger pa konektá hendenan ku Dios i si esei ta bo boluntat, nos ta bai hasié. Nos ta duna boso danki. I nos a logr'é? Klaro ku si. Eso, esei mi kere tende. Hopi, hopi nice mes, hopi nice. Pablo, bo ta un hende ku ta, bo ta duna un kalmo, bo ta duna un, un kombersashon hopi suave tambe na bo, Juliet. Sigur, sigur e deseonan ta di ta di tur tin. Tur klase di éksito pa ku e proyekto aki. Sigui ku e bunita trabou pasobra nos hóbennan mester di dje. Nos hóbennan mester di dje. Hopi hende ta hopi biaha bo ta den ome San Nicolas, San Nicolas, San Nicolas ta lubidá pero ora tin ambiente nos tur ta bai San Nicolas. Anto ora ora ku no tin ambiente anto bo no tende mas San Nicolas tin asina hopi pa ofresé. Tuma un oportunidat dal un keiro mira e arte e arte bunita ku tin riba e murayanan pintá. Para un rato studi'é. Kon nan a hasié? Anto kon nan ke ta asina bunita? E meskos ku nos hóbennan ku awe nan tin nan vèlt ku nan por hunga basket i nan bo sa ta topa i uni e hendenan. Bo último mensahe? Mi último mensahe ta, mi kier a invitá ful pueblo di Aruba pa e aktividat di djasabra awo, tantu Health Check-up mainta, e ta bai ta di ocho or te ku djesun or di mainta, i tambe pa nos pelíkula ku ta bai ta shete or i mei. Nos ta. E promé ku bai e duna un splikashon na unda e misa ta situá? E iglesia ta situá patras di SVB San Nicolas, nèt patras di Hong Kong, ex Hong Kong Supermarket. Nos ta einan, nos tin sirbishi tur djarason, shete or i mei pa ocho or i mei, i djadumingu di dies or pa diesdos or. Dus esaki ta un invitashon pa ful pueblo di Aruba. Nos tin hopi programa tambe, programanan pa huventut, pa mucha, pa matrimonio, pa hoben adulto, i nos ta nos ta invitá pueblo di Aruba pa pasa serka nos pa haña mas sa, mas informashon i nos por duna mas informashon over tur nos programa ku mi ta sigur ku ta bai ta di hopi bendishon pa kada Amen. persona. Tremendo, tremendo, tremendo. Hopi bunita pa conecta nos cu esaki. Bo tin un bunita luz. Nos cu tambe abo Juliet. Y e luz aki lo sigui bria pa hopi di nos hendenan cu mester di dje. Djis sali y pidi. Y si bo no sa con, bo ta yega. Kere mi, djis pidi, cosnan ta sosode y bo ta bay keda agradecido na dje. Masha masha danki Pablo. Danki pa invitacion. Danki Juliet. Nos ta bay den pausa, nos ta bin bek cu nos ultimo guest. Djis nos ta bay. Since 1822, Smit and Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit and Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Televidente ta lazo mi ta modo cortico asina aki. Pero no bay. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kico bo ta pensa, kico lo bo kier mira, kico lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion cu bo merece na bo cas. Conecta cu nos riba nos paginanan di social media. Importante pa nos. Appel, appel, appel cora, esta dushi mes bota. Ok, 3, 2, 1, clear! Bo voz ta conta pa nos. Like nos, follow nos y comenta riba nos paginan di social media. Asina bo lo ta parti di un comunidad vibrante. Y televidente asina tambe nos a conclui cu loke ta trata Telenoticia pa awenochi. Feliz anochi. Y televidente ami ta Andrew Vrolijk sigui nos contenido riba social media pa bo dosis di inspiracion, informacion y entretenimiento. nos mainta manera semper nos ta contento di tin tur tur nos invitadonan. Hopi informacion manera semper tur mainta. Nos ta sa esa cono cu ta bay tuma lugar. Servicionan cu diferente compania ta duna, esey ta nos mainta. Pasobra nos kier yuda abo tambe pa hunto nos ta bon informa. Pero awe mainta Mi kier duna un danki un bes mas nan ta bini atrobe siman aki pasobra ta bai tin un evento masha leuk mes por cierto dia 28 di april anto esaki ta na beneficio di e grupo multicultural akinan cu nos tin conversa cu nan ta un bingo bailabel ami nunca yega tende un bingo bailabel cho nan ta awo ki ta prome bes anto mi ta hisa con esaki ta combina cu fashion show multicultural tambe bo sa esaki ta algo cu mi ta haya hopi leuk ora nos ta bisa multicultural cho nan e ta asina. Paso semper Aruba ta ta fungi e cas di tur pero hopi nacionalidad mes cu ta biba aki riba. Y manera un rato pasa Telefon pa Hubentud ta trece dilanti, mi ta contento nan tin cu un programa pa muchanan hubentud pa acepta tur hende doesn't matter di unda ta bini. Paso hunto nos ta haci e pais aki kiko ta awe. Hunto. No ta paso tal hende bin biba akinan di tal pais, e tin otro cultura, esey no ke men. Bo ta integra, bo ta acepta, bo ta hiba bo cultura, bo bandera tambe dilanti, sin lubida di unda bo ta bin, pero bo ta aprecia, estima e lugar cu ta duna bo oportunidad. Anto p'esey awe mi ta yuda nan cu nan bingo, bailabel, fashion show, multicultural. Anto mi ta cuminsa cu Luisa, no? Si. Luisa, contami un poco mas di boso actividad dia 28. Wel, masha danki pa e invitacion. Nos ta agradeci na Aruba, na Telearuba pa e e dia aki. Nos evento ta multicultural de inclusion. Nos ta bay tin un show di pasarela cu e muchanan special y Sea Bunita Sea Bo Mes ta nos modelo principal. Nos tin e grupo de India, Peru, República Dominicana, Cuba, Jamaica, Portugal, Venezuela, Haiti, Aruba y de berdad esaki ta un oportunidad hopi bunita. Nos ta bay representa nos trahe tipico bajo e direccion di Jefrou Taisia y nos tin hopi Cos bon den nos evento. Y. Sigur cu si, mi ta wak cu ta hopi cos den uno tini. Si, si. Ki ora e ta cuminsa y na unda? E ta bay cuminsa cuator na club China Club y esey ta na Caya Ritmo, Noord. Y e ta algo hopi bunito paso ta un domingo familiar unda bo por bay muchanan jong, muchanan, hende adulto, e ta un atardi familiar. Y ta te djesunor boso tin ya no? Wow! De pasobra tin hopi cos no? Tin hopi actividad ta going on. Nos tin actividad folklorico, nos tin tambor, nos tin joropo, nos tin talento local. Mi kier a puntra di di tur e actividadnan ki combina ke bingo, con e bingo con esaki ta? Esey ta algo cu semper mi tabata tin den mi mente, pero Poco a poco el a bin. E ta algo cu den nos grupo, Expresion Folklorico Viva Venezuela ta nos grupo. Ta un grupo cu a nace den e caya di Aruba, den protesta en apoyo a Venezuela. Nos logo ta e bandera di Aruba cu Venezuela. Nos a cuminsa cu labor humanitario en Aruba y Venezuela. Den tempo di protesta nos tin hopi cos pa conta pero mi ta bay haci e cuento cortico. Nos a cuminsa apoyando e situacion na mi pais natal Venezuela y ya nos tabata vincula cu hopi actividad pa e hende den necesidad cuando nos por duna ayuda humanitario na Venezuela. Ora di cierre de frontera no tabata facil, anto anos no tin poder pa resolve e situacion di Venezuela di y de tur e venezolanonan, paso e ta hopi dificil pa e cierre di frontera y tur e problema politico. Anto nos a dicidi haci algo pa nos pais Na Aruba y pa e comunidad residente. Nos tin cu integra na e nos pais Aruba. Y nos a dicidi haci un grupo di folklor. Nos a cuminsa aña 2012, ora nos a inaugura, nan a inaugura Linea Park. Einan nos a cuminsa, paso mi a haya e oportunidad di conoce e reynan di Holanda, mi a papia cu nan, e reina Maxima a trata mi masha bon, mi a papia cune 30 minuut, increible, un experiencia nunca Mi a pensa ku mi por papia ku e rei, ku e reina, ku nunka mi a pensa ku mi por wak e reina Beatriz ku un manta guajira, e reina Maxima, e rei Alexander ku un karachi guayú, un korona guayú. Anto nan a papia ku mi man'é ami ku bosonan, nada de protokòl, un humildat inkreible. Anto ya, esei tabata un oportunidat ku ami mes m'a keda man'é wow. M'a kuminsá ku e parte di folklor, luego nos a sigui ku aktividat en apoyo a e oposishon di Venezuela. Despues di tur e lucha i tur esei nos no por hasi nada pa deroká e régimen na mi pais. Ban hasi algo, ban uni nos ku e otro kultura di Aruba, ban kuminsá ku folklor. Nos a kuminsá ora ya nos por nos no por hasi nada mas ku e ayuda humanitario, m'a kuminsá ku e e aktividat i m'a haya hopi hende ku el apoya nos. Nos ta un grupo, mi tin ku agradisí hopi na e komunidat hindú paso nan a apoya mi hopi. Mi no por keha e asociacion hindú, señora Bharti ta un angel di tur e venezolano. Awor mi ta pasa pa Thais, mi amiga akinan. Bo ta bai tin e parti di e show, fashion show, den bo man. Yes! Anto esaki ta ku nos muchanan special, no? Si. Oh, leuk! Como ta bai? Mi mami a bisa un tiki como ta haciendo. Well, Danki na Luisa. Ban haña ser konosí ku un di e mayornan ku ta organisá ful e e koi ku Sea Bunita Sea Bo Mes. I oh my God, how can I say no? How could I say no? So mi mes ta modelá ora mi tabata mas yòn. So of course m'a bula den di biaha nos nos a ser e first day tabata djis yega bin konosé wak si nos ta klik paso ku nan bo tin ku klik promé ku bo Bula den ta ami sowieso no sa click. E muchanan aki ta amazing. Oh my God, they are the sweetest, the most loving. I get so many hugs and kisses all the time. I love it. Mi no sa kiko mi ta hasi sin tur e sunchi tur siman. Bo sa? Masha dushi mes nan ta. So ya, nan ta, nan ta na ora. Semper nan ta na ora, nan ta bin, nan ta full animo, nan ta into it. Nan ta kla p'e, nan ta train. Nos ta riba seis luna, mi ta kere, un seis, shete luna kaba ku nos ta bezig ta train ku nan. Nan a hasi show kaba, anto ora nos a haña e oportunidat. Ta ta Luisa mes a hinga mi den e sou, so mi mester yud'é bek, of course. Nan ta super excited pa e show ku ta coming up. Nan ta training hopi duru. Mi tin un promo ku mi ta bai saka pa nan wak exactly kiko nos ta hasi den e les, pero e les ta pa muchanan ku disabilities i muchanan spesial as well. Nos no tin un age limit, e ta pa tur di nan. Si bo ke join, tuma kontakt i nos t'ei. Ainda por tin chans por ta pa join den e show di Luisa, Oh, lo ta nice. super great. Nan ta bai bisti diferente pañanan ku Luisa nan mes a Bin ku ne pañanan folklóriko di nan. So bo ta bai wak nan ku tur nan nan pañanan. Yeah. Bunita. Ai si, ai Hopi si. bunita. Mi ke laga boso invitá pero un biaha mas, Luisa, pa no faya e oportunidat pa bini apoyá nos muchanan, yuda bosonan tambe pasobra bosonan tur esaki ta bai pa un bon kousa, pero pa nan no falta dia 28, pa tur hende, grandi, chikito, ful famia, tur ta bon bini. Sí. Tur hende ta bon bini. Nos evento ta un atardi familiar. E ta un show di inclusion multicultural y esey ta algo de berdad. Nos ta trahando hopi duro y e idea ta paso nos vestuario, nos tin cu renoba nos vestuario y e ta algo hopi bunito paso mi ta wak hopi hende Hopi entusiasmá mi ta wak e disiplina ku e muchanan tin, anto esei ta duna mi manera mas fuersa pa sigui dilanti i tin hende ku ta bisa mi, ey mi por bai den bo show, mi a bisa ay Dios mio, osea e ta algo tur ta bon bini de berdad. E ta dia 28, e ta kuminsá kuator. Y por fabor cuator paso nos tin un luga cu e tin un regla bo tin cu cuminsa di tal ora te tal ora y e muchanan e ta hopi estricto den su horario paso nan tin un disciplina increible nan ta un ehemplo pa nos mes cu nos ta grandi paso nan tin mas disciplina cu nos adulto de berdad. Hopi contento boso haci esaki, un bes mas hopi danki cu bosonan a bini cerca mi y cu bosonan ta mas cu bon bini. Sí, y nos tin e apoyo di e grupo di señas y señales di e profesora Emilia y Omaira, nan ta presente tambe, e lenguaje di señas y señales. Hopi bunita. Hopi bunita. Emilia, un sunchi pa bo, so Emilia ta e contactpersoon. Manera Emilia puntra mi, Xiomara, nos por bini show? Mi di cu ne yega. Danki na boso. Nan ta bay ta presente cu su show di señas y señales. Esaki ta pa bo, mami. Esaki ta pa mi? E e shownan awe dia a drecha pasobra mi a haya un otro shirt, mi a wak con bunita esaki ta. Bo tin cu manda bo love. Y mi love ta pa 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 tur di nan, pa bosonan tur, pa tur nos muchanan special, pa tur, por ehempel Emilia, full su team tambe ke tin, ku ta hasi esaki posibel. Hopi bunita di berdad, pabien na bosonan di awo ke kaba ku boso actividad, mi sa ke ta bai ta un exito rotundo. Hopi hopi danki na boso. Danki. Aki rato ora nos ta bek na e parti final, nos ta bini konta bo un tiki mas na e parti final. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio. Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Bueno, asina aki tambe nos yega na e parti final di otro edicion di Nos Mainta. Nos ta spera cu bo a gosta di dje. Tur informacionnan hopi, hopi great mes. Invitadonan cu a duna nos hopi informacion awe semana. Sigur cu si. Nos hopi agradecido na cada un di nan, na bosonan cu semper ta cu nos Den kada transmishon, hopi bendishon pa bosonan disfrutá dia dia, un dia ku nos ta di regalo tur mainta, manera nos lanta i fala, manera ta bisa tur dia, bisa Papa Dios danki. E resto, nos tur ta lucha, nos ta batayá, bon ta boso den e lucha kinan, Papa Dios ta ku bo, asina ta ban p'e. Ban p'e. Ku esaki nos ta deseá bo un dushi djerason i nos ta topa bèk ku e siguiente programa djabièrnè. Tur kos bon. Bai bai.